le apoina ou paia e iu, Aua e pele ma mamae oe ia te au. E amuli ona tala faalauvae le upega o tupu, o ou sa, o ou paia, o ou faiga, ma ou ao tu tofaitoa, a o usi faasavili le faafofogaaga a Samoa. Ou te manatu o lea ua tu mai lagi le lagaali a Tamafaiga. O lele foi ua maea ona sisi le lagi le atu a le tautai matapalapala, i le faapolo ma le faasagi e pei ona saunoa i ai susuga i auauna a le Atua i so o se fata tapuai. Faamalo fai o le faiva i a outou susuga o auauna a le Atua. Faamalo foi le tapuai Samoa, le tauafiafi o tamalii o Samoa, tauafiafi o auafa tatala ma palopaloga ma matematega, tauafiafi manuia Samoa, le aso sa mulimuli o Novema Aso 30 2025, talofa, talofa, talofa lava. Le Maota o Samoa, o viiga o le Atua ma ana auaunaga masani, tuusao atu i Bidwell i Sin, a. Tuusao atu i Samoa nei, le ataatanoa a le Telesa Crichton ma le auaunaga, se saunoaga mai le Afioga i le Taitai Sili, le Grand Chief o Papua New Guinea, Susuga i le Aposetolo, fomai o le polokiki, fomai o le tamaoaiga, ae o le fomai foi o le Tulafono, le Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, lau Susuga Tuilaepa Fatialofa Auelua Lupe Soliai Lolofie Galumalemana Naioti Aiono Doctor Sailele Malielegaoi. Si mea tonu ma si mea ota e maua ai le ataata mai le hero o le tatou pokalame. Ia, E faafeiloai atu foi i le agaga faaaloalo. Ia, a o aso soifua ma aso faailogaina o le mamalu o le atunuu, faaiuga o masina taitasi, lea la ua uma ona faatinoina i le aso ananafi tatou aso soifua ma aso faailogaina. Ia, aemaise o le tele o aufaipese mai Samoa, Niu Sila, Ausetalia. Le agaga faaaloalo e faatalofa atu ai auauna tofi a le Atua i so o se fata tapuai. Le faafeagaiga a le Maota Samoa o Viiga o le Atua Rev. Esau Asora Viena Leaana ma le faletua ia Apulasi, Afioga i le Akiepikopo, Afioga ia Mosese Tui, Patele ma Patele, le paia o le ituaiga sa uma lava aemaise le Ekalesia Katoliko. Lau Afioga i le Peresetene o le Ekalesia Metotisi ma le Peresetene o le Auuso Fealofani, Nofo a Sea, Susuga i Tausi Matagaluega, le Saofaiga a Tama ma Tina Malolo Manumalo, aemaise le maualuga o le Ekalesia Metotisi. Faamalo foi mo le faiga taulaga a lenei masina paia faasino i le Ekalesia Metotisi mai lava i le Aso Toonai muamua seia oo mai le aso ananafi, ia faamalo le faitaulaga. Le susuga i le Toeaina o le Taitai o le Ekalesia Metotisi Samoa Soofaatasi, Rev. Sione Tau Leota. Faatalofa i le Taitaifono o le Ekalesia EFKS, le nofo a toeaiina, susuga i faafeagaiga ma le maualuga o le Ekalesia EFKS, susuga i le Toeaina, o le Ekalesia Lamosa Toefuataina Rev. Tele Tausaga Pinono. Malo le soifua manuia i auauna ma faletua o le Ekalesia AOG i le Itupalagi aemaise foi le Itu Samoa. Faatalofa Pastor Faatili Matulino Siamoa ma le faletua. Pastor Iakopo Lama ma aiga, Senior Pastor Taeauga Frost ma le faletua. Faatalofa i le Ekalesia Aso Fitu i le Itupalagi ma Samoa, aemaise foi Pastor Ainuu Muliaga Avii Savainaea ma le faletua ia Saipeti o le Ekalesia Emanuelu. Le Ekalesia o le Au Paia o Aso e Gata ai lau Susuga i le Epikopo ia Sianava Tevita Kioa Sianava ma Jacinta Molimau a Ieova, Ekalesia Soofaatasi, Kanana Fou, le Ekalesia Aposetolo, o a uma lava Ekalesia o ala atu ai le tapuaiga a Samoa i le Atua, malo lava le tautua i le Atua. Le saofaiga a tama ma tina malolo manumalo, Rev. Tavita Roma ma le faletua ia Tailoa Roma, Rev. Savailoto ma le faletua ia Perry Seloto, Rev. Muliaga Telesoti ma Poto Fou, Tina Malolo Manumalo ia Pevi Tautua maua i se aso Faumui, faamalo lava le tapuai ia te outou. Le ao sinasina si o tatou atunuu i nai tama ma tina matutua le tapuaiga, ia aemaise foi le tiga o le soifua matua o lo o feagai ma outou, ia faamanuia atu le Atua i le tapuaiga tama tina. O e o lo o mafatia pea i gasegase o le tino i le taotaomia ai le falaefu ma le apulupulusia o tofaga i so o se maota, so o se laoa, aemaise le tele o maota gasegase o lo o tausi ai le soifua gasegase o nisi o le mamalu o le atunuu. Tau ia ina ia agalelei le Atua fai vavega o le Atua o faamalologa lagomaluina o tou taotoga tiga i lenei foi aso. Si o tatou atunuu pele o Samoa o lo o i ai aiga uo ma e masani, lau Afioga i le Ao Mamalu o so tatou Malo, malo lava. I lau Afioga i le Tuiaana Tuimalealiifano Valetoa Soalauvi le Lua ma lou Masiofo, le paia o Aiga ma Tama o Tama ma Aiga, le usoga a Pule ma Tumua Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, aemaise so tatou motu mai Sae ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le afifio o Faatui, Tootoo o Faleula, Laaunamatasi ma upu ia te oe le Motusa. O oe ma le Tulafono i lau Afioga i le Sao Leota Suatele, o lau Afioga foi ia Fuimaono Manuseni Tufele, ia aemaise foi le faletua le Susuga i le Papaliitele a Sua Vivian Biffin Tufele, ia manuia lava faigamalologa i le Malo tele o Amerika. Momoli atu alofaaga i le tatou polokalame i lenei itula o le afiafi, aemaise le Afioga i le Taitai Sili, lau Susuga Tuilaepa Doctor Sailele Malielegaoi ma le faletua ia Jillian, malo lava le tapuai i lau Afioga i le faletua. Faamalo foi le tatou HRPP supporters, ia o le lagolago malosi i lenei polokalame ma ana taumafaiga. Afioga i le Polofesa o le Tofa Manino ae o le fomai o le tamaoaiga, Afioga i le Komiti Tumau a le Ekalesia Metotisi, le Susuga i le Failauga Faamaoni o le Talalelei, Faiaoga Sinia o le Iunivesite a Samoa, Polofesa Doctor Afualo Luagalau Faamoetauloa Manu Woods Salele Tuitolovaa ma le faletua ia Rose Marie. O oe ma Ia, aemaise foi le le superhero lenei polokalame, le aao tusitusi o le Vaega Faaupufai, lau fetalaiga Lealailepule, ia, aemaise foi le faletua ia Sharon, malo lava le tautua atunuu. Le Polofesa o le Soifua Maloloina, Doctor Leausa Toleafoa Tupai Samau Takenaseri ma le faletua, faamalo lava le tautua atunuu. Ia, aemaise le mafuta mai Hauai o le afioga ia Lilomaiava Fotuamanu ma le faletua ia Baby Fretton ma le nofo a alo. Le faletua ia Molly Vui Niko Lauofo ma le nofo a alo. Susuga ia Felise Fiu Senio Tautolo ma le faletua ia Maria. Le afioga ia Lemalu ma le faletua ia Fafagu Lealamisa ma le nofo a alo. Tupai o le Vaililigi Mau Moananu ma Marina, aemaise foi le afioga i le Sao Faapito, a le Afioga i le Sao Fetalai, le foi sa avea ma faipule foi o le tatou o le itumalo ma Aana. Faamalo lava i lau Afioga Sala Pinati ma nai ou alo. Ia ae faamanuia tele le Atua i a outou pisinisi ia o lo o tautua ma galulue ai. Ae a le tapuaiga a nai tama ma tina matutua le ao sinasina si o tatou atunuu aemaise o tupu ma ee o Samoa. Faamalo le tapuai, malo le tatalo. Faafetai foi agalelei mai i lenei polokalame. Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu, Seumanu Matamua Faalia ma Jacinta, Lofi Pole Patuu ma Viena, Nanai Faumuina o Leana le Tupufia ma le faletua ia Moananu, Telesia Sekolasi Tikatoo, malo lava tatalo Telesia, tai lava mo le lauina o le Losalio ma manatua ai lenei polokalame. Seumalo Fereti Fuga Mafuta mai Alaska, faafetai Seumalo. Aso Vale Faalava Aau Tiotio i Nuuese Paula Banks, Sina Lei Burton, Lesina Leavai, Maria Akiau, Tuala Maria Blakelock, Pepe Siitia Epa, Galuafi Saufoi, Victoria Malauano, Faaiu Faamau Moana Ekeloma, Evo Aiofaiva Foketi Siamoa, Rosalia Moupopomila, Fei Leū, ia aemaise le tina matua ia Telesia Sanele Afoa Mafuta mai Moamoa. Faamalo lava le tapuai ia te outou tina matutua o lenei polokalame. Gafopula Saluatele Moss ma Susana, malo soifua manuia. Laufili Arona Faigafa ma le faletua, le susuga ia Toalima Leifi Pope Tuala Tamalelagi ma Julia. Pupuifatu Elia Tauiliili ma Filipina, Teo Sanele Tunai ma Toomata Galuvao Leota, Manusina Setefano Toleafoa ma Mataia Tiosa Faatonu Liumata, Faasavalu Liu Faasavalu ma Faalogo Felila, Afioga ia Masoe Loloane Misa ma Oli, Faumuina Lea Lealali Auvaa ma Lita, Seuamuli Tuipoloa ma Tooa Mataio, aemaise nai matua matutua ia Tapuaile Fauma Pepa, Papoalii Paulo Ioane ma Akenese, Moemalo Tanielu Tito ma Luatimu, Leifi Ioane Tuumatavaga Upu Atua, Sunema, Lemusu Gauta Brown ma Christina, Lolo Matauama Pauli Ului ma Gafosefulu, ia aemaise foi Paliitele Moagututia Punaolo Tago ma le Faletua, Fatialofa Povi ma Seiuli Faleula Fatialofa, Tuala Taouma le lua Alesio Mulipola, Silia Laei Tautai Faasavalu Okene ma Lelovi Burtis, Matautia Sagala Apelu Seaso, malo lava le onosai Matautia, Tuaupepe Iosefa Setema ma Koleti, Sione Haitang, Tauetia Taafua Sua ma Roini, Sua Pentito, Stevie Upati, RJS, ia aemaise foi le fetalaiga ia Ulugia Ierome, faamalo ie Ulugia Ierome, ia faamanuia lava le Atua lenei aso. King Solomona Solomona, Galumalemana Taufaiula, Mekingi Leaupepe, ia aemaise foi Mulipola Lafaele Mulipola, Falana'i Pupu Panipasa Faapoi ma Faafu, Taofiga Fuimaono ma Diane, Tupai o le Vaililigi Faasalafa Tapua'i Kuka ma le faletua ia Moana Mafuta mai i Fualuga, Maumau Salafa, Onosai Tuufaanatu, Eti Maulalo, Onsi Faalogo Lelei, Selina Aling Nahio, Sala Kolokita Tuala, Veronica A. Samiuk, Soloi Vaafusuaga, Faamanuia le Atua ia te outou tinā laiti ma tinā feoloolo o le tatou pokalame, pe kou ogi loku pe a pe, ia malo lava. Petonia Salele ma Julie mafuta mai le Malo tele o Amerika, Mulipola Mose ma Maria Ulai, Fono i Moana Lagaaia Pelesauma, Ifo i Manu mai le Lagi, Lapa Kolisi Leota ma le Tausi, Faauma Tali Elive, Lucy Pautalo Seualuga ma maliu mai, Lucy po o a mai oulua ma le lua soifua maloloina. Tauafesili Amituanai ma Lisi, Tupuola Peronise Anau ma Mafa Levave ma Monica Pale Smith Afa ma Lau Brown, Vaea ma Janet Langshu, Taulapapa Amata Fai Iosefo Avito ma Susana, mafuta mai i Aukilani. Piu Iva o a mai oe Piu? Le Fauva o Tuuagaseata ma le faletua ia Lisa Solema Laban, Taateo Fatialofa mai Nuu mai Nuuoti, Unasa mai Nalepa Kay Jelson Kuka, Susuga ia Mika Mulipola ma Filomena, Gagaeolo Toni Taleni ma le faletua, Taumalae ma Papa Sama, Le Auanae ma le faletua ia Lina Tiuli. Ia manuia lava kilokilo aku i kou kafaoga ga e fai. Le ata tavale auelua, malo lava faletua. Pea foi ia Vuivā Uelese ma Vaiauma. Na faamalo foi ia Olomanu Usini ma le faletua, Duane Sooalo Tiatia, Robert Peterson, Fonoti Vito Masausoo, Sua Asauasua Maseni, Amituana'i Simati ma si au uo lea ia Soia Kenese, malo galue uso. Ia aemaise lava le tapuaiga a si a matou Ekalesia Katoliko Samoa i Ruti Hiolisini, ua misi atu lava outou. Faletua ia Uliuli, Uliuli oe e alu se lotu. Ia aemaise foi liuliugata le tofa i le Taulagi Ropeti Stewart Toleafoa ma Elisapeta Onofia Nauma Manaia ma le afioga ia Sula Daisy ma le nofo a alo. Ia aemaise foi le susuga o le Taitaifono o le Ekalesia Uniting Church Aoao i Ausetalia, lau Afioga i le Sao Taumanupepe Sopo Tafea Maalii Togatuki, aemaise foi si ou faletua ia Peka Paaka Togatuki. Ia faamalo lava le galulue i le galuega a le Alii. Ailoa foi a faamuamua lava le Alii, e faamuamua foi tatou e le Alii i ana fuafuaga. Viia le Atua! Ia aemaise le tapuaiga a le Afioga i le Sao ia Samau Leatigaagaeono Soli Tamalii Timani Samau my best. Ia aemaise le tausiau lelei ma le amio lelei ia Manaia ma le aiga alii. Faamalo lava le tautua atunuu. Faamanuia foi le Atua i le pisinisi Samau, ia o lo o tautuaina ai si o tatou Malo faapelepele o Samoa. Faafetai lava mo mea uma. Tau lagona foi le loto vaivai i le agalelei ma le alofa. Ua le masino foi ua le tasi a ua lasi le agalelei ua atulasi. Faamanuia lava le Atua i le lua pisinisi Samau, se foi si ou tausi amio lelei ma le loto alofa. Ia, o le tatou faatalofa lena e faafeiloai atu ai i le tou paia ma le tou mamalu. Ua misi atu lava outou i lou mafaufau, lou agaga ma lou fatu. Ia, ae o le viiga lea o le Atua, tatou te felosipi faatasi ai foi i lenei itula o le afiafi. E i ai nisi e le i loloku, ia loloku mai laia i le tatou viiga lea. Toe 10 minute ona ta lea o le itula e 7 i Samoa nei. Viiviiga o le Kerisimasi, tapenaina e le Ekalesia Katoliko mai Taufusi pei ona outou silasila ma maimoa mai ai. Ia o lea foi ua ta le Kerisimasi latou. Lea ua tatou i ai i le Aso Sa faaiu foi o le masina, nei masina o Novema, tatou faatalofa atu i le ua ka le iloa po o se tamaitai po o se faafafine po o se po o se alii Tesema. Ia faatalofa atu i le tama o Tesema, ia ma faauma atu ai foi lenei tausaga 2026. Tatou faalogologo pea i viiviiga o le Kerisimasi, momoli mai ai le agaga o le Kerisimasi o le loto fiafia i totonu o le finagalo ma lou loto. Ia afai foi na e ita i le isi ou uso i lena, mai lena lava Ianuali seia oo mai i lenei Kisimasi, ia ou te talitonu ia o le aso foi lea e faamagalo ai foi na mea na tutupu i na foi vaitaimi, e ala lea i le faamanatuina o le soifua mai, a o le pepe o le Kerisimasi pei ona pesepeseina e le Ekalesia Katoliko. O lea ua mafuta mai foi le Afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa. Agaga faaaloalo e faafeiloai i lau Afioga i le Tuiaana Aveaumalaga, tama faasausau a le itumalo. O le na tuuina atu i ai ao o le tonu mai pea, Faauluuluga o le Aiga Malosi vaeane foi lau fetalaiga i le Laulu o le Taulauniu, ia ae o le Peresetene o le Ekalesia Katoliko Samoa i Roti Hill. Malo le lava le onosai Toleafoa, malo foi le soifua manuia. Ia malo foi le soifua ma le lagi e mama i lenei foi itula o le afiafi, e muamua foi ona ou faatalofa i le afio o le Agaga Paia i le tatou mafutaga i nu, e le gata i lea, ia tupu ma ee o si o tatou atunuu i luga o le YouTube, luga o le matou vasega. Ia malo le soifua i le aso nei, ia po o le Aso Sa foi nei lea e tau o le tuvetu. E faatalitali foi le Afioga i le Taitai Sili aua o ia e manaia lau fesili i ai e lea fai mai ai nuu. Afai na ita mai la atu vetu nei atu vetu. Ia, ia, mama tina. Ia. Afai foi na e pepelo mai la atu vetu. Afai foi sa, sa le lelei lou vaai i le uso a tagata. E manatua ai nuu, o le uso a tagata, ia ua uma ona poloaiga tatou e le Atua. Afai e te le alofa i le uso a tagata, e te alofa i le Atua, o le pepelo lena. Ia ua fetaui lelei lau saunoaga lea ua uma ona fai. Afai na e pepelo mai le amataga mai o le la atuvetu e oo mai le faaiuga o lenei atuvetu, a, e lea la a toe amata le atuvetu o lenei foi ia, e tatau foi ona e toe liuliu Fai ni mea fou, a, fai se olaga fou. Leai, faaopoopo ni mea lelei. Aua o tatou sa taumafai e fai ni mea lelei. Faaopoopo nisi mea i luga atu o isi mea, mea lelei e viia ai. A manaia ia lou faatalofa. Ua tate'i lava faapea, ailoga e i ai ni tagata e feita mai na taimi ni oo mai nei taimi. Ia e le gata foi i lea Toleafoa, ia o lenei foi vaitau o le o aso malolo o Kerisimasi ma le tausaga fou, tele foi faaipoipoga e tuu i ai. Auai uma ai aiga, ua le gata foi i Samoa nei, ia ae malaga atu foi i atunuu i fafo. Ia, ae na foi ia o le faimalaga mai i inei i Samoa e fai saofai. Fai saofai a nai aiga, ia tulaga faapena e femalagaai ai tatou i lenei vaitau Kerisimasi ma le tausaga fou, ia aemaise foi la le Tele ai foi lava o le vevesi foi Toleafoa a. Ia mataulia foi a tau loa vaitaimi nei o vai o aso fusu ia isi aiga i tulou le faafofoga a le atunuu. E faatalitali lava le isi se i oo mai foi le Kerisimasi e potopoto ai. Ia ona vaai foi lea ua feoai lima ma vae. Ia ona o le tulaga lava sa masani, ou te iloa ua pasi lena vaitaimi e taua ia lau saunoaga. Ou te iloa ailoga toe i ai se isi e toe ita. Ia aua o le taimi nei, E leai se ita ua ta vaai atu ai, a, a o le gale akimu. Fai mai ia, ia Tali Samuelu, a, manaia mai le sami, ia, e sao lelei lava Tali. A fai loa la ua ita le tagata, faasaga i le sami. A o vaai le sami lea, o vave, o vave manatua ai lava le afioga ia Salapulotu. A ita nei le, le susuga i le alii faasalalau le afioga ia Salapulotu. Ona fai lea i tagata, tulou lava, o e taele le sami. Manaia foi le metotia a le afioga ia Sala, e faapena foi le aloalii ia Manotia a Fina Timoa Ia, ia Sala, aua foi mataulia foi tatou Toleafoa e seasea maua ni tuioga i la aso. A i ai la se manuaga ua matuai afaina ai, a, fai mai loa lea o le toeaina, alu taele sami, matuai mamao lava i o lau alu, a, toe alu lava i tai i le mea la e i ai sami oona. Ia, i le tulaga lena e i ai. Ae ese foi ou mafaufauga leaga o au o le tagata o le sami. Tele o taimi o lau olaga o laitiiti, a, ou te fai ma au le sami. Taele, aso uma, amata mai tua i le matou matou fale agai mai tua i le togatogo, alo mai lau vaapa, o lau vaisu le sami. A. Ia, e tele foi tala le sami e nuu. A. E tele foi gagao ia tagata le sami. Faapea taita ia, ai na o vaa foi nale le faapea e, e o a gaoi o i le pina atu nai tagata foi na atu lea faasilima ma. E leai, e le isi aiga na sa fai le latou pa. Na o vaai ai foi nale i le mo le le a foi le igoa o le mea foi lea, le ako. O le atoato. O le atoato foi lea le mai le umu foi lea. Ua kafeafea ifo le akoako. Ia sa matua. Kafea i kai sami. Kafea ifo le sami. E kafea foi le pa le aiga lea e i a. Sa faapea ita ia. Ai se akoako foi lea kafea sao. A. O la e pulou ai le isi toeaina. O fai atu, e a, a mai tuai lava le akoako la e kafeafea ifo i kai. O la e pulou ai le isi toeaina. Pulou lea. E pulou o la e manavagava vinga le le iloa atu le ulu. La e faapea o le ato la e tafefea ae le iloa lea o le toeaina. E na oo atu le pa i asi aiga lea, ua ko magoko le ako. Te iloa ai nu, e le toe tupu nā mea nei vaitaimi. Alu le taavale pe o kamilomilo i Faleata, alu ifo le taavale alu nai malae vaalele. Kau loa la vaai i le sami, ia o manatua loa nai mea faapena. Ia o vave lava ona manatua le afioga ia Salapulotu. A ita nei nei tamalii, i tagata whina e whai whamatalaga le fiafia ai whina le polokalame le afioga ia Sala. Na pau a le tala a Sala, ia oe taele le sami. Ia manaia foi sia mea e matamata atu foi le mamalu o le atunuu le Ina le sau foi na lo. A faitauga mea o galugalu. A. E e e e taua lo tautau mai ai ai nu. O lo tautau mai nei le sau o le galu. A, o lo soifua le alii. Ia e, vai tele au mea vina le nu e se longa ke kango e fai fuka ioi. E vai le galu. E sau vai ia. Fai mai le pese lea ka uma atu nei, Vaaia le fetu susulu. Ae fai mai ia le tatou Vaaia i le sami. Ua sau lava lona loto malie. Tasi na vaaiga ia sa i se taua. Ua ua mai le taimi le Afioga i le Taitai Sili, o fia fesili e lava i ai, whina le uiga lenei aso sa. O le polokalame foi le Afioga i le Taitai Sili, e se le taua i nuu. Ia hoi. O te manatu o lenei polokalame, o se polokalame lava na atofaina mai e nai tausaga ua tea ae. Ia ua masani ai lava nai tamā ma tinā matua. Manaia mo le mea o le talanoa tagata matua ma isi tagata matua ai nuu. Aua o le tele o taimi nei, ua le toe moni tagata matua. Ioe. Na o tagata laiti o lo o faapena ona faaali o latou tofa, ae laiti. O kaukalaiki. E laiti. E le toe fia faalogo le, le, le mamalu o le atunuu i ni tagata laiti. Ua fia faalogo le tofa a le aumatutua. Te silafia oe Toleafoa e faapena le olaga. Nai tatou toeaiina i aso ia Toleafoa e fiafia tele le isi toeaina e savalivali i le fale o le isi toeaina. Ia ona fefaaliai ai lava lea o latou o a tala latou gafa ma tulaga faapena. Ia ua seasea latou e maua i lenei vaitau Toleafoa. Ae viia ma faafetai le alofa o le Atua i le Afioga i le Taitai Sili, maua lona malosi, a, fio mai ai e foi lele e fesili i ai i lana tofa i mea tupu o le a tupu tau tupu, aua le lelei o le tatou atunuu o Samoa ma le lelei mo le tagata toatasi, tagata taitoatasi ma manuia mo tagata uma Toleafoa. E te faapine lou saunoaga i nuu le le toatele o le aumatua e vili mai e fia talanoa mai ia te au e uiga i le Afioga i le Taitai Sili. O le tasi lea vaega taua e tatau ona aua ne i tatou faagalogalo, o le tofa tatala o le aumatutua. O lea ua tatou vaai ua atoa tino vaatausili i le Afioga i le Taitai Sili, e le gata i talatalanoa i mea faalelotu, faale-Ekalesia, talatalanoa faaleaganuu, ia ae talatalanoa foi i le faatamaoaiga o le atunuu. Malie lava. Pei o vaega ia e sili ona taua ai le polokalame a le Afioga i le Taitai Sili. Ia, e le gata i le malamalama so o se tagata mai laiti matutua, ae o lo o maua ai le agai i luma. O le a faatusaina le mea lea e faatatalanoa le Afioga i le Taitai Sili Dr. Tuilaepa i Nuu, o te faatusaina o se faamanuiaga tuufaasolo a le atunuu. A mavae atu le isi toa, tulai mai le isi toa. Malie la. I lau vaavaai ai finale ia aua ne i motusia. Maea atu foi le afioga i le Toatoalii ia Tofi Laueti, e tulai mai foi le tofi, sosoo mai le le afina le susuga ia Dr. Tuilaepa. O lea la tatou te vaai, o lea e soosoo mai lava. Ia lea lava maea nei ia Tuilaepa, ia lea foi ua sui le tatou faigamalo i le taimi nei. Ae pei o lea e te talanoa i le aumatutua. Atonu e galo e isi ona o lea e galulue ia tulaga foi lea i finauga o polokiki. Ae Dr. Tuilaepa, e le na o le polokiki ai nuu. O lo o ia puipuia aiatatau a tagata uma lava. Malie la. O le uiga o lau faamatalaga, e o lo si ona leo, ma si ona atamai, ma si ona faaleo, o lo o faufau ai le toatele o tatou mo le lumanai. Faamata ana faapea e leai le afioga i le Taitai Sili a Dr. Tuilaepa. Ailoga tatou te malamalama i le tele o mea nei e tutupu. Ioe, sao lelei. Ailoga e mafai ona tatou malamalama i le tele o le tamaoaiga o le atunuu, aemaise foi le tulaga o le agai i luma o le atunuu. A o le mea sili ona faafetai, to le pule a le Atua, o lo o maua pea le avanoa e faatatalanoa ai lenei tama. E le faapea e fai atu se viiga o se isi atunuu, ou te fai atu o le mea ia malamalama. E le fiafia i ai tagata, tulou lava, tagata vaivai. Te whaingoaina tagata vaivai, tagata whina le selfish. Na ona o latou, tagata whina le na manao e whaataunuu na latou tuinanauga, ma me e mananao ai. Latou te whaia ni awala e mō latou lava. A nei toeaina, tulou o taua le afioga i le Taitai Sili o toeaina. e le vaai faapena. Ou te faafetai i matua ma le aiga na fanau mai ai ia Dr. Tuilaepa. Malie lava. Na i ai lau tala na fai i luga o le polokalame i na fai le faamoemoe i Niu Sila le HRPP. O upu ia na oso mai ina ua faamatalaina i luga, na tofia e le Atua ia Dr. Tuilaepa ae le i fanau mai. O i e nuu o le pine na o lou faamatalaga lea e fai atu. O te toaga pea e fai le polokalame lenei e faatatalanoa ai le Afioga i le Taitai Sili. O lea la ua e talanoa mai, afai na e ita le la tausaga, ae fai e te le i faalogologo i le Afioga i le Taitai Sili, ia lea ua maua lou avanoa e te faalogologo ai. Ia o le Afioga i le Taitai Sili ua ova atu ma le 80 tausaga. Se i tatou vaavaai la i tofa ia e tatala nei i le au 40 tausaga, le au 30 tausaga, matua leaga faia lava. Ae vaai la i tofa a le aumatutua, e la e puipui ai lou tagata mo le agai i luma. Malie la. Ia lea la ua tatou vaai nei, o lo o faapena ona faaoaina pea lenei tama, po o le Afioga foi i le Taitai Sili, ua to ai le matupalapala tama ma tina matua o lenei polokalame, ua ave le latou faaaloalo, o ia o se tama alofa, atoa ai pulufaga o mea uma ia tatou te moomoo ai. Ia, tala na i nuu, e le i oo mai le Afioga i le Taitai Sili, lea ua faasolo 5 minute tali 7. Ia, taunuu mai loa, ia le toe isi faatali o lea ua ta vaai atu nei, ua solosolo lelei lava le alu o le tatou i luga o upega tafailagi, e le o po le sa na alualu motu. Alo, ia, a o faatalia ai le Afioga i le Taitai Sili, ia, o le avanoa foi lea e asiasi atu ai ma ota gasegase. I e o lo o mafatia pea i gasegase i le tino, taotaomia ai le falaefu ma le apulupulusia i tofaga so o se maota, so o se laoa, aemaise totonu o maota gasegase eseese o lo o tausia ai le tele o soifua gasegase o nai tama, tinā, uso, tuagane aemaise lava i nai fanau pele ua le gata i Samoa nei, ia a o Niu Sila, Ausetalia ma Amerika. Tau ia ina ia alofagia e le Atua le feagai ai pea ma mafatiaga o le tino, ia i ai lagomaluina e le Atua outou taotoga tiga. Avea foi togafitiga alii ma tamaitai tausi soifua, o ala le faamalologa a le Atua i outou mafatiaga. Avea musika o nei ala ata o se faafiafia loto, aveese ai nisi tiga ma mafatiaga o le tino o lo o outou feagai ai pea, aemaise le soifua matua o le mamalu o le atunuu i nai tamā ma tinā matua o e ua ova atu i le 70 tausaga le soifua. E ui lava ina soifua ma le tiga, ae viia le Atua i le faafualeva o le tou soifua. Tou te taputapuai ai foi ia a o galulue nai o outou alo ma fanau, ia aemaise foi le tou silasila i a latou galuega ma taumafaiga, ia aemaise foi ia tou faamanuiaga mo latou. Amuia foi outou ia tama tinā, le viiga lea tatou te fiafia ma olioli ai. O le pupula. Viiga o le Atua tapenaina e le Ekalesia Katoliko mai Taufusi pei ona outou silasila ma maimoa mai ai. Ia, o le, o le aso lenei, I. Ke unge ia le kaungu mai ko inga ai ua moe loa. Le aso lenei, uma loa le matou misa, matou o loa i o i tai taulaga. Ke le kau atua le igoa o le fale ke fo ua, ua, ua le popoi atu ai foi se isi, ko kele le au le popoi. E ala la ona ou fia ali i le fale lea, manaia ia o le latou, o le latou, o latou vaisalo. Ia, a na o le Aso Sa la e fai ai le vaisalo. Matou o muamua i ai ma le Afioga i le Taitai Sili, ia, ou alu loa lea e totogi matou meaai ua uma matou, a matou atu, a ou alu atu, ia ua uma ona totogi e le Afioga i le Taitai Sili. Ia matou o loa nei aua o lea ua faalua. Tatou o i o e ai se tatou vaisalo, misi foi le vaisalo. Ia, matou o loa. Ia ua alu atu loa, ua alu faasao loa foi lava tuu le tupe i o i le totogi ai le matou. Te i foi ua toe alu atu ia le Afioga i le Taitai Sili totogi matou vaisalo. A ua mafua la ona fai lau tala, faafetai tele lava i le agelu sa ia totogi le matou taumafataga foi i lenei aso. Faamanuia tele lava le Atua ia te outou. Te le maua po o ai na ia totogia le Ia, a ua ou te i le toe sau o si, o si tama lea i le kesia faapea mai, "Ia aunty, ia avatu lou tupe lea leaga lea ua uma ona totogi e lou tinā." Ia faamanuia tele le Atua i le pisinisi. Ia faamanuia foi le Atua i le atotupe a le loomatua. Ia tupu pea ma ia tumu pea le atotupe ona o le agalelei. Talitonu o le agalelei o tagata, e, o le mamalu o le atunuu, e agalelei mo le Taitai Sili, ia a ua lavea atu ai foi ma maua. E momoli. Ia e le gata foi i lea, faatoa matou nonofo atu ai i lalo, aua o au na ou muamua i o. Ia sosoo atu ai ma le Taitai Sili, sosoo atu ma Toleafoa ua na. Ia, o la e matou te tau talanoa atu, ae savali mai lava le isi foi tamaitiiti fai mai, "Hello, Papa Stui." O au o le HRPP. Nei tamaitiiti masalo pe po o se mea o le 7 po o le 8 tausaga o se tintiti. A lea ua sau tautino mai, "Hello, Papa Stui." O au o le HRPP. O i e tau mai ai nua. Pe pina e foi le pe le manatu foi le ua tea lea na talanoa atu ai. E oo a le tamaitiiti laitiiti, e sau ae faatalofa ia Dr. Tuilaepa, e iloa e tamaiti, e vaai, faalogo i latou matua. E seasea e faalogo atu sau tau mai se igoa lau, lau vaiki e, e tau mai le igoa o le Afioga i le Taitai Sili. Tagata na iloa mai ai tamaiti e le i fananau, ia ua fananau mai, o la ua vaai ai i le tagata e tau o le Doctor Tuilaepa. Faalogo ai taliga. E fiu lava la le mea e nei mau tagata e e fa Tau fia faailoa. E faapea e leaga taliga. E fiu lava la, e la latou iloa i latou mata, ia o le toeaina lea o Tuilaepa. O le ala ua vaai ai nei, i lau vaai si nei tamai alualu toto. E lau vaai pea ma le fia tausaga i nuu. 7 po o le 8. E lau vaai po le 7. Ia o sau a pōpō le toeaina. Musumusu e ia. O au o le HRPP. Tata mai Samoa. E le i fananau mai ia alo ma whanau le atunuu. Fananau mai o au o le HRPP. Aisea, e manatua galuega lelei. Ioe. A ola mai tamaiti na ua ola mai le falemai ma tootua, manatua le HRPP. Na ola mai faamatala i latou matua, ua i ai le talaaga o le HRPP. Ia, mea lena ta te faafetai. Ia lona uiga, e leai lava ma se isi e sau puapua mai e tau mai se isi Vaega Faaupufai. E tasi lava le Vaega Faaupufai e iloa e Samoa, o le HRPP. Ia lau pine i tamaiti, aua o tamaiti e le pepelo ai nuu. A o le tele o lau vaega lea e fai mai pulotu e taele i le sami. Ia, ou te talitonu, manaia foi le vision lea ia Pulotu. A taele, taele, e lua lava mea e maua. A ua taele inu le sami. Lea. E le gata i le faalanu ai o le, o le, o le, o le, o tino le, a, ia ae faapena foi ona faainu ai foi ma le loto la e matua tumu le saisaitia i le loto leaga Toleafoa. E le, ou te le, leaga o lea ou te mulimulitai au upu ai nuu. E fai mai a olo le taimi fina le, e ni mai fina le. Ia tae le sami o atu mamao ai o. Lea na mafua ai ona avatu faamatalaga. Ia e lua la mea, a e alu atu maua mai i le sami, e te sau ai maloloina, pe ua e sau foi ua e lafalafa. E tele siama eseese o le sami lea e i ai nei, ia, o siama mai lea atunuu o le lalolagi lea e tafatafia solo. Ia e lua lava la mea e te maua. Talofa e si ou tinā ia Epa Vaai Moli Epa. Ia faafetai lava, ia o lea lava ma te manuia i le alofa ma le agalelei o le Atua. Pau lava le mea ia ua misi outou ae ui i lea, leai, o lea lava e fai le tatou polokalame i aso e masani ai. Pau lava le mea, ia pei e masani lava tatou i le taeao e maleifua mai loa i le taeao, ia good morning atu le mea, ia a o lea ua tatou o faafiafi. Ia, ae o le mea sili ma le taua, faafetai lava tinā, faafetai ia te outou le le, le manatu mai, ia aua le popole e leai ma se mea o tupu, o lea matuai ma soifua maloloina uma maua seivagana ia Toleafoa lea e, se o Toleafoa se pe se palagi foi lele pe tau le, pe tau le lelei le tino o le toeaina i le, i le vevela o le atunuu o tatou Samoa. Ae ui i lea, ia lea lava ua malosi ma atoatoa foi le, le malosi sa i ai le, le, le Ua ua alu nei le 3 i le 4 vaiaso e le o malosi ia Toleafoa, ia a lea ua vaai atu amata mai i le aso, le le aso lea na e malosi mai sole? Ananafi a te faatusaina lou malosi, a o po le fili ka valevale papa. O te iloa ai nuu O te faafetai i le alofa ma le agalelei o le Atua. E moni lau saunoaga, ou te le faapea ou te faasese atu po o te... O le mea na ua matauina ai nuu, mai le tele o tausaga foi lea ta te malaga mai ai, po o le a le la i fea o te galue ai le ugala, le puega o mo mea o mo viiga o le Atua. Totonu o nuu ma alafaga lea sa ou nofo ai, po o le a le vevela o le la, ou te le mai. Na o le mata lea na ou alu i le isi aso ai nuu. Na ou alu atu ai e, e te ua fai mai le fomai, te alu e, e lau mata lea, e masalomia vina le, lea toeitiiti lava maua ai le ituaiga cancer foi lena le, le Skin. O na, na ou te iloa ai, leai ou te malosi lava. Ae ua ou sau foi lava ua faaeteete finale e te le toe sono alu le la. Ona talu mai le taimi lena sa fai mai le fomai o faaeteete leaga e le e le malamalama na ia ituaiga tagata lea e i ai au ia. O lana vaai sea maua se tagata Pasefika i ia ituaiga mai. Ae pei o au le tagata muamua ua alu atu faateia ai latou. Ia lea la ua ou tau le alu foi la le la. Ua avea la lau tau le alu le la inu. Pei lea ua ese foi mea ua tutupu mai ai. Pei ua tele le ua tele le vai vina i lou tino. Pei la o i la lea na ou nofonofo ai lou mafaufau, leai, tau lava ona ou alu i le la inu. Ioe, e tatau foi ona ou alu e tata i le ele sami lea e fai mai ai la. Ioe, ia le mea lea lea te fai atu i finale, ia, a o mea e, ia i ai feau taua. Ai ona tele finale o le tele o mea o saputu mai ai nu, a, tele o mo mea o finale. Ai, amuia foi oe ai nu pe a tele nui tau o lou olaga. Aua o i e iloa ai le alofa ma le agalelei faasoa a le Atua i le tagata, o le tele o luitau i le olaga. Mea na e lelei ai le ao lelei o Aukalake. O aso ia o fai le matou aoga sa e le matou faifeau lea ua malolo penisiona nei Toleafoa. Fai matou aoga kalake ua lelei kalake. Lelei kalake pe lelei le falake. Lelei le kalake a le faifeau. Taimi la nei Toleafoa, ia e aoga ia ia aoaoga ia sa fai i la aso a. Leai. E tatau la ona aoao ai. O lea ou te faalogo e alu i aoga sa, ia na o le aoga o tatalo, faitau Tusi Paia, ao a ma a. A o lea ou te faalogologo atu, e le o e le i aoa sau kalake. A o lea ua ou molimau atu, o le matou faifeau lea ua malolo penisiona e ao ai kalake. Inu, ua iloa ia le le tauvaga lea ou te vaai ai e matua tu mai le isi tagata tua po au kaliga o le isi tagata. Le e tasi lava le po la ua mapogia le isi. Ae a po atu le isi e tau faalili mai e le ila. Pei lava la o le taaloga lena e tatau ona ou alu ai. O le tau o le o le tau o le tauvaga po. Aua a o poa le tagata. A o poa le fili ai. Ia tai le le mana fai atu muamua e faafa na ta milomiloa. Ia a toe loa le taimi nei, a luga toe ili sa fili i le o ia talafeina le ta te fiafia lava i nuu ona o lea ua oo mai le taimi o le Kerisimasi. Se i vili atu lau koeʻiga po o le mea o le a tagulu lau koeʻiga. Faamalo foi ia Vaiauma ma Uelese lea e mafuta mai, faapea foi Peka Lauvao. Faafetai tele lau Afioga Tuifaasisina Broken Feagiai Tauvao, ia aemaise foi ia Willie Smith le mafuta mai, aemaise foi ia ia Ulugia Buffalo Boy, faafetai Ulugia, aemaise le Afioga i le Faletua ia Mataia Tiosa Faatonu Niumata, pea foi ia Shimley Saua Tekei, faafetai lava mafuta mai, aemaise tina ia Epa Vaai, Tooa Matai o Sa Samoa, pea foi Vasa le Malietoa Vasa, pea foi Veronica a Samuel, Autagavaia Upu Autagavaia, ia o a mai oe nei ia sa, o a mai lou sa, pea foi ia, ia John Lini Pili Tinei, le mafuta mai, faamanuia lava le Atua, Seiuli Tavili Fonotoe ia, aemaise foi ia Taulapapa Trace Lemusu Leota, Pani Patea, Maumau Salafa, ia, aemaise foi le afioga ia Matafeo Ramota Hilton, ia, malo Tuialamu, faafetai, pea foi ia Tali Samuelu, ia, Teuila Maxi, Evile Solomona, ia, aemaise foi Tupai o le Vaililigi Faasalafa, Tapua'i Kuka, faafetai mafuta mai, Mike Timaloa, Joshua Leau, Keneti Upeli, ia faamanuia tele atu le Atua ia te outou. Rina and Lucky, ia po a mai olua Lupe Lata, ia ma outou uma lava, ae o le viiga lea o le Atua tatou te feresipi faatasi ai, ia lea ua taunuu mai le Afioga i le Taitai Sili. Ua lelei. Sa folafolaina mai Perofeta o le feagaiga tuai. Le upu lea ua liutino tagata. Na valoia mai le amataga. O ia lea o lou olataga. E matala ai ona ataga. Tatou Aleluia, Paviia o ia, Iesu le Mesia, le tama na valoia, Ia manuia lau aso soifua. Iesu e, o oe o le Atua. Tatou Aleluia, Paviia o ia, Iesu le Mesia, le tama na valoia, Ia manuia lau aso soifua. Iesu e, o oe o le Atua. O le auro, le mura ma le pulu lipano, Le aumakoi ua faaaloalo Ia Iesu i le fale povi tutulu, Ae lilo ai o ia lava o le tupu. Mo le asau mea alofa. La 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 la. Ua saunia mo lou faaola. Ae ua na o se pese ua ou fai. Se pese ua ou fai. Matou te aualofa ai. Happy birthday, Hallelujah, Happy Jesus, Happy Happy birthday. Happy Jesus, Happy Happy birthday, Jesus. 28 minute ua tea ai nei le itula e 7 i Aus... Ah, sorry. A lou se se lava i sii i Ausetalia se i Samoa nei. Ia, faaigoa ia ia Ausetalia uta. Lea ua mafuta atu le afioga i le matou mafuta atu ma le afioga i le Taitai Sili, le Grand Chief o Papua New Guinea, susuga i le Aposetolo, fomai o le Tulafono, fomai o le polokiki, ae o le fomai foi o le tamaoaiga, taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Ia Taua Tagata Samoa, lau Susuga Tuilaepa Fatialofa Lupesoliai Lolofia Galumalemana Naioti Aiono, Doctor Sailele Malielegaoi, faamalo lava le tauatai i lenei aso paia o le Alii. Tuilaepa, malo foi i le tautua atunuu, aemaise lava lau tautua i le Atua e ala i le Ekalesia Katoliko. Ia, faamalo foi mo le tatou polokalame ma le faaauauina pea. O le polokalame lenei o le faatalanoaga ma Maota o Samoa, Viiga o le Atua. Malie lava. O se polokalame ou te faatauaina tele. Malie lava. E mafai ai ona oooo atu i tulimanu e fia o le lalolagi mo nai o tatou tagata. Malie lava. E mafai ai ona silafia foi mea o tutupu i Samoa nei. Malie lava. E toatele lava ia tagata i fafo o si o tatou atunuu o lo o nopiai ai ma soifua ai i se olaga e ese ai ma Samoa nei. Malie lava. Ona tu ma aga na foi atunuu e a foi e puipui fale ma e nofo lava oe i se uta mai fale pumoomoo ma le fanua. Malie lava. Ma e le o se tu foi lea ma aganuu lou tu atu e talatalanoa i le tuaoi. E ono moli ai oe e lena aiga i lou faalavelave. Ia, e le pela tatou e e te tutua i lou fale ma e valaau atu i lou tuaoi. Ia ma e talanoa atu, talanoa mai foi ia ma faalogo uma atu lava isi i le lua talanoaga. Tatou aga masani ai. Ia, e alu atu la ni faamatalaga i inei e fia silafia e latou mea o tutupu. I le faaaogaina la o fesootaiga nei televavave, e i ai ma le mea ua tupu. Ua avanoa ai ma tagata eseese faasalalau mai ni upu matuia. Malie lava. E, ma ni upu laulauvavale e matua gatete ai lou ia lou mafaufau. O upu ia e le talanoa i nisi. Mo i lelei. A lea ua soona gagau lava mato. I le manatu lea e lafi ai tua, ia ma ua vevesi ai tele le tatou atunuu. Malie lava. O uiga la ia e taua ai la outou polokalame. Ai lava. Ona o le toatele o tatou tagata e faigofie ona taitaiseseina i ni faamatalaga le faavaea. Ia, o le ala foi la lena ou te taumafai ai e faamatala ia tulaga masani. Malie lava. Mea o tutupu i nei aua e le o silafia mai e latou. Alu atu la ni faamatalaga matuia, po o le lē faavaea ae faigofie ona talitonu i ai tagata i fafo. Mo i lelei. Pau lava la le mea matou e fai, o le taumafai lava, taumafai lava e tau atu i o tatou tagata le tulaga sao. Mo. Ia, aemaise foi le mea lea ua tulai mai i totonu o le atunuu ua malosi tele le malepelepe o aiga. Malie lava. Ia, e le o se mea fou lea mea. Lea ua tatou lausilafia. Ia, ma o le tulaga lena o lea matou te taumafai ai lava, taumafai ai lava. E faaaoga la auala eseese e pei foi la o latou tautua. Malie lava. Talatalanoa ai i le mafuaaga o lea mea, mafuaaga o lea mea. Ia, tulou lava foi le tatou le faafogafoga mai o le tatou atunuu. Malie lava. Ia, o se talatalanoaga ua manaia foi le faamalamalama. Oi a ka vaai atu, oh, ua sau le upu soga e le a ma le a. Ia te au. Ioe. Ia, e pau lava la le mea foi ou te faufautua ai foi i ou aiga ma tagata o le matou itumalo onosai. Malie lava. Faafetai lava. Onosai. Ma faamagalo. Ioe. Malo. E lelei lava le faamagalo e vave ai gafeoki. Ia, le tulaga lena aua e a foi e le gata la ina malosi pea le agaga o le faamagalo i le loto. Malie lava, faafetai. Ia, ae i la le agaga, taua upu o lo o lapataina ai tatou le Tusi Paia. O le mea e te iloa e tatau ona e tautala i ai, ae e le tautala i ai, e faasao. Mo i lele. Ia, o le agasala. Ia, o le aoga lea o le tatou talanoaga. Malie lava. O le tele o tagata e le faitau Tusi Paia. Toatele lava. Pe faitau foi ae le malamalama pe le fia malamalama. Ae o lau lena faamalo atu foi. Tai lava. I lau Afioga Toleafoa, ia faapena foi le Afioga ia Ainuu. Tai lava. Ua le avea le tele foi o taumafaiga e taofi ma molia oulua. Malie lava. Ae malosi lava le lua agaga e faaauau. Ona na foi e te lua talitonu oulua, e leai lava se lua mea sese o faia. Malie lava. Ioe. Tele lava tagata o lo o taumafai e vaavaai masei. Mo i Nei la, o le anoano o tagata la e tilotilo mai, e saili lava se mea e moli ai tatou. Ioe. Matautia. Ae leai se mea tatou te fefe ai. Aua e mea tatou te talatalanoa ai ma faamalamalama. O mea ua uma ona faasalalau. Ioe. O le isi lea mea e to ai lou pulou si tusitala lea na aumaia lipoti mai totonu. Ai foi le suafa o se teine. Po o Maina e po e a. Lea foi la na aumai a ia le faamatalaga o faamasinoga sa fai nei ma tatou iloa ai aua o la foi fai lana galuega e pei o le tou galuega. Mo i lelei. Ia aua o le mea moni, tatou te le i ai i totonu o le faamasinoga. O Lilo Maiava maina. Ia, na. Afioga ia Lilo Maiava. Tulou a Lilo Maiava, Ia. taua lou suafa i le. I lau tilotilo atu la i le afioga ia Lilo Maiava, e ese le matautia o le manino o lona aumaia. E leai foi se tulaga ese ai nai lo le galuega e masani ona Malie lava. Lipoti sao mai a oe sole o ka vai ku i le anoano o tagata ma upu soona lafo. Ioe. Ae o lona uiga, e le o fiafia i le mea moni. Ioe. Foi leaga e kiga le mea moni. E ala la lena ou te faamalo foi i lea foi tamalii. E ui ina faapea o tamaitai, ae o lo o faatino lana foi ia matafaioi o le faasilasila mai o mataupu foi o lo o Mo i lelei. talanoa ai le faamasinoga aua e tatou te le i ai uma. Malie lava. Ia, a o le ala foi lena lea e mafua ai ona tatou iloa ia mea o lo o tutupu. Ia, ma faalauiloa atu ai e tatou i atunuu mamao. Malie lava. Ae ou te faamalo foi i lea tamaitai reporter i lona lototele ma le taleni. Malie lava. O lo o ia te ia. Ia, e pei o le amataga lena o le tatou talanoaga, o mea foi matou te talanoa i ai. E matou te le o talanoa i ni manatu e faatupu ai se vevesi. Mo i lelei. O le matou lava lea matafaioi o le itu e agaia le Malo. Malie lava. O le ave foi o le matou tuualalo. Malie lava. I le tatou Malo. Malie lava. O a lava la ni mea faaletonu, ia, e matou te talanoa pea i ai ma faamalamalama. Ia, ae le fiafia i ai le Malo, ou te le Faapea la o te ita po o le a, ae ou te malamalama, aua Malie lava. Afai matou te avatua se mataupu e a foi e afaina ai le Malo, ia e tupu lava le le fiafia ona o lea ua matou tau atua se mea o faaletonu. Malie lava. Ae pe tatau ona fiafia, a lea e i ai tuualalo. A le mea la lena, e i ai le upu lea polokiki. Faapea ua matou polokiki, polokiki leaga. Ae o lea matou te taumafai e talanoa i le matou lagona, e le o se mea talafeagai lea mea ma lea mea ma lea mea. Malie lava. Ia, e pei foi o le tulaga lea o se faaiuga e le toe Taitaifono se faipule. Moi, moi lelei. Ia, e pe te fiu lava la e fai ni faamatalaga e tau tuumamaina ai le matautia o se faaiuga faapea, ae le mafai lava ona aveesea le tulaga lenei, la e manino ia matou e matua le talafeagai le iuga. Moi lelei. E ala lena e matou talanoa ai pea i le Taitai o le Malo, e le lelei lea mea. Aua e afaina ai matou faipule o lenei itu ma faipule foi o le latou itu. Malie lava. Aua e atagia ai ua le talitonuina mea nei o faipule. E i ai faipule le talitonuina. E i ai faipule la e fai sao le latou galuega. Ia, aemaise lava la faipule o le matou vaega. Aua o lea matou te iloa e faaletonu loa le galuega taofi tupe. O le ala lena e taumafai lava nai faipule foi o si o matou vaega e mulimulitaia ia faiga faavae po o faatonuga ua molimoli mai e latou. Ia, ae teitei atu ai matou, o la e fai lelei le matou galuega e tusa ai o latou faatonuga. Ia, matou faalogo atu ua faatea lea faipule, faatea lea Taitaifono o le matou vaega. Ae leai se alagatatau. Ioe, leai se mafuaaga tatau. Ia, o le ala lena, o lea foi matou te malamalama lelei. O le matou matafaioi foi o le faasilasilaina i le le talafeagai foi o lea faaiuga a le tatou Malo. Ia, o le matou lena tiute i le agaga foi lele e malamalama i latou o lo o fia malamalama. Aua o le mea lea e i ai, o le matua toatele tagata e le fia malamalama. Ioe, ua matautia. Ioe, ia o le tulaga la lena, e lea foi e lafo mai foi upu ia te au, upu leaga. Faapea mai, o au ua pei ua foi lele ua valevale matua. Lelei lava le vaai mai i ou foliga lalelei lau Afioga i le Taitai Sili. Ia, e le se valevale matua le mea lea. Ioe. O latou la ua valevale matua. Ia, a mo mea o mea faapolokiki. Ioe. Ia, lafo mai lava e sau i le taliga lea, toe alu i le taliga lea i fafo. Ioe. Ae le o se mea foi e toatama i ai se isi, o aga ia o ituaiga o aga ia o ituaiga faasalalauga e aafia ai ia matou foi o faipule. Ia, o le mea la lena e foi si au fautuaga ia te oulua. Ia, ia lua onosai. Ia lua onosai foi i mea fai e tagata. Ia, a o si fautuaga foi na i leoleo, e faatino le latou galuega e auala silisili. E le faigofie la outou galuega. Ia manatua, faamasino uma a tatou e le Atua. Ioe. I le valaauina o le tagata po o fai lau galuega. Malie lava. E tusa ai ma lou valaauina. Aua le faia le galuega taumafai e faaleaga se tagata, ia mulimulitaia Tulafono. Moi lelei. Aua e le faapea e valea uma tagata. Ioe, sao lelei lava. A fai loa se faaiuga a leoleo, e le talafeagai e mataga. Aua e fai lava le finauga e oo lava i totonu o le faamasinoga. Ia ona atagia ai foi lea o le leoleo o lo o faapogai. Ae faamalo ia te outou o auauna a Samoa ma faatinoga foi o outou tiute e le faigofie. Malie lava. Ia, o le tulaga lena, o mea ia o upufai o Malo, o le isi mea lea tatou te faaeteete i ai, o le faaaoga o le malosi e fai ni faaiuga e aafia ai le tatou atunuu. Malie lava. Ia, o upu amata ia. Malo, malo. E le Saunoa i lau Afioga i le Taitai Sili. E ta te le i see ese ma le mataupu lea ua tomua ai foi le tatou faatatalanoaga lau Afioga i le Taitai Sili. E i ai lava le tamai e i ai tamai tamaitiiti laitiiti lava pe a ma le 6 i le 7 tausaga. Lea na ou faamatalaga i luga o le polokalame. O atu puapua lo tau au. O ia na lei la. Faapea tala atu, aua lea ou te sosoo mai, Papa, o au o le HRPP. A le laitiiti o lenei tine. Lona uiga, e te iloa, e whananau mai ata tamaiti ua HRPP. Aisea, leaga lea e faalogo taliga. Vaai mata. Ia, o se tala fiafia lena, lea ua e saunoa tonu lava. Ua ou manatua ai foi le mea lea na ou talanoa atu ai. Po o anapo ea. Ua uma nei le faiga palota. Ia. Ae oo loa i le aso na fai ai le aoga a tamaiti o Savaii lea e tupu ai le mea lea. Ioe. Ia lea la ua fesili atu loa ia le faiaoga i tamaiti, sii i luga lima o outou ia na palota outou matua i le FAST, i Kaufaisiu ma le toatele. Ia sii uma i luga lima o outou na palota outou matua i le HRPP, sii foi i luga ae le toatele. Ia fai atu loa le faiaoga, o le a le mafuaaga na palota ai tou matua ae tau faisau faatasi tamaiti? Ua tele, na tele ai tupe a matou matua na maua. I le po anapo. Ia, o le mea matautia le mea le la. O mea e fai e tatou, a o la e matau e fanau. Malie lava. Ia, e taua nei lipoti uma e maua mai mo le agai i le lumanai. Ua oo lava i tamaiti e matutua ae, ua latou iloa nei mea. Ia, a o le tiute lea o tatou matua, o le aoaoina o tatou fanau i le amiotonu. Mai lava i le laiti seia oo lava i le matutua. Ia, o le tala foi lena e faamatala ai, aua o le mea lea e tupu, o te tauma i mea faapea. E oo mai nei lava. O lo alu atu i se mea foi lele, po o se lotu, se lotu tuufaatasi po o le a. Sole, e muliga ona oo i totonu a ua tumu mai. Se i pue se tatou ata ma... Ia, ia tau mai lea o lou igoa foi lea. Pue le tatou ata ma Papa Setui. Ia, a le o Papa Setui. Ia, o Taitai Sili. Pue se tatou ata ma Taitai Sili. Ia, na omai lava lea ua tumu mai o autafa pue. Ia, o le tele lava o taimi, ou te ofo i le tou fia pue ata ma le ma se tagata ua le taulia, ae alu le talie. Ae alu le talie. Ia, o le tulaga lena, ia manatua le taimi toeitiiti atoa le 23 tausaga o avea au ma taitai. O lona uiga, o tagata uma ua 20, na tupu ae ai se i tau i le 23 tausaga le matutua. E loiga le pau lea o le taitai na tilotilo i ai. O au, a. Ia pei la e mau ai lava i lo latou mafaufau le mea lea. Ia, ona o le tele foi o nei tausaga na faaaogaina ai au e le Atua e ou te tautua foi i le tatou atunuu i lea foi tofiga na ia tofia ai au. Tele ia o tama ma tina matutua o le polokalame o le Maota Samoa, viiga o le Atua ua le gata i Ausetalia, o Niu Sila ma Amerika. O le latou lava lea molimau. E le mafai ona galo au galuega lelei, ia ma faamalaulau mai ia galuega lelei sa e faia. Ia o le ala lagolago malosi lava lea i lau Afioga, ona e le, e le galo mea lelei. Mataulia i nuu pau le mea e le mafai ona gaoi e se isi. E le mafai ona gaoia galuega lelei a se isi. E mafai ona gaoi le tupe. O a isi mea e mafai, a o galuega lelei, ia lea la ua tatou talatalanoa ai i galuega lelei. Ae la lona, i mea ia sa tuua i ai au. E ese le matautia ia te au ma lou aiga, aemaise si ou toalua ma si au fanau, o le tuuaia o au i le tulaga foi lea ua ou nofo ma tofia faamalosi lou ia so'u atalii i totonu o tofiga a le Malo. Ia, lona lua, o le tuuaia o au ua tele ou fale i fafo. Lona tolu, o le tuuaia o au o lau faigamalo ma au. Lea na faataua ia tele o fanua faale-atunuu i Saina. Ia, ma le isi tuuaiga lea ou te vaai atu o sau pea, o au ma si toeaina o Leala, o lea ua ma faataua uma fanua i Apia e tu ai pisinisi ma tu ai ia falesa o Ekalesia. Lona uiga la, o lea ma te maua ai atu pe, a, ese le matautia o ia tuuaiga. Malie lava. La ou te iloa tagata ia e faia tuuaiga. A, tagata ia e a foi e, o lea e latou te faaleagaina faia tuuaiga leaga ia te oulua ma isi. A, ia, e, ua leva la ona ou talanoa aemaise foi o lea ua tulai mai le faigamalo a le FAST. Ia, ma latou uma nei sa faapogai i faamatalaga ia. O le a le mea ua tuai ai ona tou o loa e aumai le faamaoniga? Ah. Sao lelei. Le a le mea ua tuai ai? O la ua ia te outou faamatalaga. Ah. Faasilasila mai loa. Afai loa e tou te iloa o mea na tou nofo outou ma fai, ia, ma fai faamatalaga, ave se faamaluluga i le atunuu. Faamagalo outou e tusa ai ma tou faia ia tala pepelo, ona o lo outou naunau tou te fia umia le paoa. Ia lea la ua tau lau o le mea na tou faia ia faamatalaga, a ua tou umia le paoa. Ia o le taimi lelei lava lenei e aumai loa le faatoesega i le atunuu. A, ia ua matou faatoese atu. A, o le a foi so matou lape na i ai, ia faamagalo mai. Ia lou ma lea. Ona faamagalo loa lea le atunuu. Ioe. Ma magalo ai i le silafaga a le Atua. Leai, e le magalo ai nuu i le silafaga a le Atua. O lea e talanoa i le faamagaloga o le atunuu. Ia, aua o mea nei, ia, ou te le tio foi au. Pau lava le mea lea ua aliali mai i le taimi lenei, e leai lava se mea e le malamalama. O lea ua vaai atu, e ua uma atu le pogisa o nei mea uma. Ia, ae faafetai lava i lau Afioga i le Taitai Sili lou lava tapena. Aua o mea nei, ia ua tele ina te i ua puupuu le soifua o le toatele o tagata. O le, o le tagata e matua sili atu lou, lou a foi, lou alofa i ai. O le tulaga o lona mafatiaga o ia ma lona aiga. O le, o le afioga ia, i le alii faipule, le fetalaiga ia Leala. Malie lava. Malie lava. E le o se mea mama le tuuaiina o ia o Sean ma i le mea na maliu ai foi ia lea taulealea. Malie. Tuau. Ia, o ia ma lona aiga. Ia, a tatou vaavaai ai i lea tamali, e tuu mai lava ona foliga fiafia. Malie lava. A o tua atu o foliga lena, la i ai le mafatia. Mo i lelei. O le mafatia e le gata o ia ma le toalua ma si ala fanau, a o lona au aiga atoa, i uso ma tuafafine. E le mama nei mea. E le mama. Lou fealuai a ua taua e o le tagata faasoa tagata. Malie, malie lava. Kasi la lena mea o lea e tuuaia ai, maitagia ai, faa siugutu ai au ma le ala ma le matou vaega. I. E faapea o lea ou te iloa o le ala na na faia le le a foi le solitulafono o lea lea ou te faalafia. I. E le mafai ona ou faalafia se mea sese. Mo i lelei. O lea sa matou faatasi ai i le po lea. Mo i lelei. Matou faatasi ai i le faiga faavae malamalama lelei ai ia Laauli ma ma Fiame. Malie lava. E uma loa le faiga palota, matou momoe faatasi ia ma talatalanoa mataupu e tapena ai mo le fono o le ausu. Malie lava. O lea la matou te momoe faatasi i Petesa, e leai se isi alu ese. E i ai foi leoleo a le matou lava vaega e iloa ai le tagata o le alu ese ma le tagata e ia o le po lea, o lea matou te momoe faatasi. Ia, a o le fai o se tuuaiga le faavaea e aveese ai mafaufauga o tagata ma talitonuina ai le afioga ia ia Leala e faapea o ia na faataunuua le le faalavelave. La e silafia le Atua. Malie lava. La e silafia e le Atua ia mea ai lililo. Ioe. Ma e o tagata na faia ia mea e malaia i le silafaga a le Atua. Malie lava. O le mea la lena, taua ai tele ia i matou faamasinoga ia e fai. Malie lava. E le, e le mama ai foi ia matou. Lea la ua uma ona fai ia molimau ave i luma o le faamasinoga. Aitu, ma ua uma foi ona e faamasinoga muamua lea, lea e faamasino ai ia molimau a latou ia lea e manatu matou e molimau pepelo. I le faamasinoga lea uunai e leoleo. Ia, lea la ua faalogologo foi la i le faaiuga ua aumai e ai foi e loia, aitu e lua, loia a le Malo. Ia ma loia foi ia loia a leoleo, ia ma loia foi ia A le la itu. Latou na tuuaia. Ia, lea ua tatou faalogologo. O le manatu ma le faaiuga ua aumai malosi e le loia a leoleo, e solitulafono uma a latou nei. Malie la. A le isi mea taua, ua leai se latou molimau tetee. Ia, i lalo la o le tulaga o le Tulafono, o lona uiga, ua latou faamaonia molimau uma ia na avatu, e aofia ma le molimau o Leala. E na te le i, Malie lava. Na te le i, e leai sona aafiaga. Aafiaga. A o lea la ua le tali ia ia le a foi le taitai ma le vaega a le FAST na molia. Ua le mafai ona latou molimau. A vaai la i le isi itu, tusa e foliga mai e leai se latou tetee. Lona uiga e sao uma mea uma. Ioe. E ese foi le matautia o nei faamasinoga. Lea la ua faatali loa le faamasino e aumai le lana faaiuga lea po o Ianuari ea lea ou te faalogo atu i ai. Ah, Fepuari. Fepuari. Lua. Ia. O lea la e i ai mea ia tetele e mulimuli mai. Ia, e lo o faatalitali uma i ai le atunuu. A o le tele la le faaletonu lea e taoto mai i le taimi nei. Ah, ma le le mautonu. Ia, o lea foi ua amata ona lo faatali isi iuga o moliaga faale Tulafono Faiga Palota. Ia, i se atunuu o tuu mai ai o latou malo o lo o faafeagai ma moliaga solitulafono matuia, e le o se mea lelei. E le o se mea lelei. E mataga tele i se atunuu na mua i malae i upufai o Malo. La ua silafia uma isi Malo o le Pasefika. O le a la le latou vaavaai mai i taimi e feiloai ai? Ia o mea na ta te mā ai. Ta te matua mā. Le a foi le mafiafia o le pau ma le tagata e alu faapolokiki. Le matua faamafiafia. O lau tala lena e fai soo. E pei se apoapoaiga e faamanatu. O lea e fia alu i totonu o polokiki. Ia mafiafia le pau e kalikali ia mea maamaai. O le a feako mai ia te oe. O lona uiga, a e fia alu i le polokiki, aua ne i tuuaia oe i ni mea leaga sa e faia. Malie lava. A e te le i sau i totonu, aua o mea na e kalaʻu uma mai lava e tagata. E i ai la ma le isi mea taua. E i ai mea e tutupu ia te oe matuia. E le iloa e tagata. Ae na o le tou aiga e iloa. O kaseni, o taulelea o lo outou aiga. Ia, mea na e faia o e taulelea, e laitiiti. Taulelea ua e matai, e iloa uma e le tou aiga. Ia, avea loa oe ma se tagata matai, ua e tulai mai ua po ua 20 tausaga, a, talu ona e pulea le aiga, a e fia alu loa i totonu o le Polokiki. Polokiki. Oo loa ina vevela ia talanoaga i totonu o le Palemene. Ae faalogo atu i le isi tagata, ua laulau uma mai lava au mea leaga ia na fai. E mea matuia na e faia. Aemaise mea pito sili ona matuia. Ia ona e fesili loa lea, e faapefea ona iloa e le la tagata? O le tali, e sau ai totonu o lou aiga. Ia, o mea la na, e te le mafai ona e nanaina. Ia, ni mea faapea e sau uma i fafo. Ua, o isi a tagata o lou aiga, oe, pei lava o se agelu. Ae oo ane ina fai le palota, e le palota ia oe. Ona e i ai mea la e ita ia te oe. O sau faatonuga aua o le matai ia e a faia le matai amiotonu, e tele ana faaiuga e le fiafia i ai le au piʻopiʻo i totonu o le aiga. Aua e tofu lava le aiga ia ma tagata piʻopiʻo i ai. A o tagata la lena e alu faalauaitele au ia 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 ni au mea sa fai e na o totonu o le aiga, ia toe faatele foi i le 10. Pe lena taua le tulaga lea. Ia, ona o le umi o le taimi, ia o avea foi oe ma tagata fai polokiki i totonu o le tatou Malo. E momoli le faamalo, matou iloa uma le mafiafia foi na le ia e talitali atu ai le tele o tuuaiga na fai lau Afioga. Ia e leai ma se mea o nei mea uma o faapea ua faamaonia, e fiu e lui, e oo i se fasimea, se igisi, tasi o vaevalu, e leai ma se mea. Ae a ua oo mai tupe a le tatou atunuu i le tausailiga o se mea, ia ae ui i lea, lea ua malamalama lena mataupu. O le tulaga tonu lava lena I. Na malosi ai foi lou leo. I. Ma malosi ai lau tautalaga i totonu o le Palemene ma fafo mai foi. Aua o lea ou te iloa lelei au, lea ou te malamalama lelei au, e leai lava ma se mea valea ua ou faia. I, i. O le ala foi la lena e ou te nofo tapena lelei au. I. Mo se isi na te laga maia se mataupu. Mo, i lelei. E oo lava i mea nei o tofiga, o tofiga o tagata i totonu. E matua ou faatauaina le mea lea o le avanoa tutusa. I. Po o ai lava le tamaitiiti po o le teine itiiti, e maualuga lona aoaoga, maualuga lona i lona faamaoni, taua tele le mea lena. Ia, ae a sau lava la i le faaiuga foi a le Komiti lea na faatalanoaina, lea ua fautua mai, e leai lava ma se mea e faigata ai le iuga. Mo, i lelei. Na ona sau lava matou faitau, ia, pasi loa. O le a la le mea e tupu? Ave loa lea o, ave 15 ia Minisita i le Palemia. E tofu lava la le ia le Minisita ma aofia ma le Palemia ona maua le iuga tusitusia. I. Faapena foi ma le Ao o le Malo. E lea e masani ona e faalogo i ai o tau o le faaiuga a le Kapeneta numera fia. Pepa o le FK. Ia, tau, le ala e faaiuga a le Kapeneta po o le faapuupuu le FK. I. FK 14 o le aso lea, FK 15 o le aso lea. Ia, ae a faapea o se mataupu ua avatu se pepa faafautuaga i totonu, e le i talanoaina, e faaigoa la le mea lena o le pepa i le Kapeneta. I. A o le faapuupuuga o le PK, pepa, K, Kapeneta. Lea la e faalogo i ai i saunoaga. Ia o le PK lea 25, na mafua ai le FK e 30, o lo o faapea mai, ia tau mai loa le, ona tufa loa lea i le i Minisita e toa-15. Ia, e ave foi la ma kopi i Faauluuluga e 15. E ave ma le kopi a Le Ao o le Malo, ave ma le kopi a le a foi a le Loia Sili. I. Ia, lona uiga la e 15 ia Minisita, 15 ia Faauluuluga o Matagaluega. Ua 30 tagata. I. Ia, ona nofo loa lea o le o le Faauluuluga o Matagaluega ma ave le faatonuga a tagata e faatinoa le e ono ave foi la i ai ma le faaiuga lea e tilotilo i ai, o le faaiuga e alu atu sao i le Kapeneta. Ia, o le mea la e tupu, avatu loa, o i ina la, ua iloa tele ai loa le iuga. I. E mafai lava la ona alu le failautusi e talanoa i lona toalua. A le iuga lea na ou vaai nei. Alu le Minisita ia talanoa i lona toalua. Aua e le mafai ona le talanoaina. Pe oo i le po faapea mai le toalua, alii, o le a se... Ia faapea le Minisita, se le misaga a le Palemia. I le mataupu lea, o le a la le mea ua i ai? La ua pasia le ave o le alii lea i le falemai. Ia, alu ai lava, alu ai lava. Uma ae, a, o atu foi la e pe ka'u o lea e faalogologo mai tamaiti. A o lea aai i luga o le laulau, a. Ia, la la e pei lava e faaleano i ai, ia. Ia o le taeao alu le tamaitiiti lea talanoa i lana uo. Manaia ia o le mea lea, malie le mea lea na faalogo i ai lou tama. O le a? Se ua tuli ai, tuli ai. I le a? I le lima tago ese. A. Ia o ngā tamaiti ka'u i latou matua. A. A le mea la, o le mea la na ou aka ai. O le iuga foi lea le na ave ai le Palemia e togafiti i Niu Sila. Niu Sila. Ia, sau loa la o le faasalalauga ua totogi e le Totogi e nei e le aiga o le aiga ma le whanau. Le Palemia ma le whanau ia togafitiga foi lea a le Palemia ua leai se tupe. Ia, o au la ua ou tei. I, o au ua ova ma le ofi. Aua e ala ona ou tei, o lea e faiga faavae. I. E le o faiga faavae. E a foi e totogi ai e le Malo ia Minisita uma pe afai e ave. I. Le Ao o le Malo, Faamasino Sili. E totogi uma ia mea uma. Ia, e tusa e fitu ituaiga, fitu ea lea sa ou faamatalaina. I. Ituaiga e le na o le vaalele e ave ai. Ae i ai ma isi Mea totogi. Mea totogi. Ia o mea foi na, e faatoa pili mai po o le 2 masina talu toe foi mai. I. La foi la i ai le fomai o na te vaaia uma mea ia. A toe atu loa na avatu le ia tupe a le Malo, na foi le fomai ma totogi, ae claim mulimuli atu. I. Ia, au la ua ou tei. Ia na fesili mai loa lea o le isi o le isi foi tusitala i la ia te au ma sa'u faamatalaga o mea faapea. Ia ou faamatala loa le faiga faavae a le Malo. Ia ma ou avea la i ai le faataitaiga o le lele o le tulaga lea faapea ua leai se tupe, a o lea e lele le Sui Palemia mamao lava i o i New York. I. Ma lona faletua ma lana Aumalaga. Aumalaga. E faapefea la ona maua ia tupe malaga ai le Sui Palemia ae le maua ni tupe e alu ai le Palemia i i. Ia lea la na ou aka ai lea. I. E le i mamao atu. O le saiga a le ua sai. Pei ou te vaai atu o le tamaitai foi lea o Lise. I. Ae lala e ese le igoa la e sau. Ua sai. Mafua mea nei, loga na iloa e Tuilaepa mea ia. O lea e i ai latou nei o lo o tautala i mea ia. O Minisita. Ia faatasi ai ma Faauluuluga o Matagaluega, loa e lipoti ia Tuilaepa. E la mea la tau ai fua ta. O au lea talanoa i faiga faavae. O le mea la lena na ou aka ai. O le mea na ou aka ai. O lea foi ou te faamatala ia faiga faavae, o lea tau makemake tagata. Ae te i lava ua sau Lise ma sa'i. Tusa la o Lise lea ua na faamaonia, e sao lelei lava le mea lea na ou tautala i ai. Tusa, a tu se tu, ua laku whakasi te pika ma le whaka. Ia, lea la, a o le mea la e mataga. I. Aua e mataga. Ailoga o manatua e le teine titi lea. I, i. O lea na ke ua na faamataga ai i ia le Palemia. Moi. Aua o lea ua alu le tala a le Palemia, tupu ai loa le alofa o le anoano o aulotu. Ia ma saosaoa ai loa le, ua le iloa po o le tai 10,000 ea, po o le tai 20,000 o aulotu. Ua o age ave ma le Palemia. A, ona ua tupu le alofa, o lea ua leai se tupe a le Malo. Ia, ae o metotia lava mea uma. Pei o le upu lea lea pei e faalemanino ai le atunuu lau Afioga i le Taitai Sili, o le upu lea o faiga faavae. Pei o i ia, o lea la lea pei e foliga mai ana le avea lou faamalamalamaina o le upu lea, lea la ua iloa ai le tali o le mataupu. O le faiga faavae, pe te ofa lava oe e totogi e oe. Ia, o faiga faavae, o le faa-Samoa moi lava o le faiga faavae, o taiala o le amiotonu. Taiala o le amiotonu. Taiala o le amiotonu i le tulaga o le togafitiga o tagata o le Malo. Taiala o le amiotonu i le faatinoina o se auala. O taiala uma la auala o le amiotonu, faatino ai le fausia o le auala. Muamua, ia fuafua lelei po o le a le tau o le auala e ono oo i ai le tupe. Lua, o le tagata na te faia le fuafuaga, o le inisinia e malamalama lelei i le tau. Tolu, ia faasalalau faalauaitele ina ia mafai e tagata uma e fia fausia le auala a fia talosaga ona maua le avanoa e peki ai, e fai ai sana ofo. Malie lava. Ia, fa, o le faiga lea e taugofie ai ia le galuega. Malie lava. Aua o le a ofo mai le tau, ona tilotilo lea o le Malo, e i ai lona tagata latou inisinia o le a nofo ma suesue po o le a le tau pito sili ona lalata atu i le tau lea, ona filifili loa lea. Lima, o le avanoa lea o le a tilotilo ai ia le Komiti Faapitoa o la e i ai inisinia i kamupani pito sili ona amiotonu, pito sili ona tausisia taiala o le fai o le lelei o le auala ma umi ai o faaaoga. E iloa ai la le a foi le kamupani ua i ai tomai, toe amiotonu le faatinoga o auala. Aua galuega a le tatou Malo. Mea tetele la ia o taiala o le amiotonu. Malie lava. O le a maua ai le avanoa tutusa i tagata uma o le atunuu e fai latou pisinisi. E peki ai i le mea lea. Ia, ma taumafai ai foi tagata ina ia fai lelei galuega. Aua a leaga le galuega, e toe afe toe ave i ai se galuega i le lumanai. A o le a atili taugofie ai foi la ia galuega. O lo o i ai lava la kamupani ua iloga a latou galuega lelei. Pei la kamupani a le toeaina lea o Lutofu. Ia, o kamupani a le au aliki. Kamupani a le a le aiga lea o Silva. Kamupani a e foi a Charles Ulia. Ua fai e le vaega lea galuega. Kamupani a si toeaina lea i Savaii, lea i Salelologa. E foi ma le isi kamupani i Savaii, a le se aiga foi lea e fai le latou hotel i o i Faga. E tusa e fitu lelei kamupani. E i ai kamupani tetele, e i ai kamupani mo galuega laiti. Ae faatuatuaina. Ioe, faatuatuaina. Lea la ua iloa kamupani ia, a o le mea lea ua matou tilotilo atu, e i ai le isi kamupani e le i faia se auala latou te le iloa fai. Sole atu avatua ave i ai, ona o uo a le Malo. O se tauagi ai. Ia, o le uiga la lena o le mea e ala ai ona tausisi le matou foi faigamalo. Faiga faavae. E mo mea o taiala o le amiotonu ia mulimulitaia. E i ai la mea tutupu. E mafai la ona ave se kamupani i se uo a se isi, a le Minisita, ona faapea lea o le Minisita, vaai, o le a ou avatua ia oe le mea lea, lea ua aumai ia Peki e $3 miliona. A, ae o le a faa $4 miliona oe, a, e tele ai lau tupe, a mo lau tupe mai sau mea. O le mea la lena, e ono tupu, ma e matou te masalomia tele, ona o le mataupu la lea ua le faa tender ina galuega, po ua fai pepelo le tender. E a o le galuega tele la lea lea e mataitu nei o i galuega lea i Siumu, ia ua fai faafia. Lona uiga e lavea ai la i le ituaiga ituaiga mea la ia, faiga faavae ia. Ua le taususia le taiala o a foi o le amiotonu. Mo i lelei. Ia, o le tulaga la lena a tatou talanoa i mo mea o faiga faavae, o lea tatou talanoa i taiala o le amiotonu e taugofie ai galuega, faasaoina ai faaaoga-sese o tupe a le Malo, ma faasaoina ai le Malo mai se taitai, po o ai lava po o le Minisita, mai ni faiga piopio e ono faamanuiaina ai ia ma lona aiga, ae oti ai tupe a le atunuu. Mo i lelei. Ituaiga mea la ia lau Afioga i le Taitai Sili, tatau lava ona ave ia tagata faapenei i le faamasinoga pe afai e i ai ni mea faapea e tulai mai, ma avatu e faafalepuipui. O le tulaga sao lava lena. Ae e a foi e o le taimi lena aua e leai lava ni mea faapea na fai i le matou taimi. E i ai le isi tagata na sau ia te au, ma ou sau ia te oe, se o le tama lea inisinia lea e vaaia ia le komiti lea a le a le oi le tama lea e vaaia auala, le inisinia lea, se fai lava si le lelei. O le a le uiga? Oe, e oo lava i se mea ua fai faafia, fai mai toe fai ma toe fai ma toe fai. Ia, o le faatigaina o matou. Ia, o le mea la lea ua ou sau ai, o tago atu lava lea i ai. Avatu loa i le lau failautusi valaau le alii lea sau. Sau loa la ea, le inisinia, sau loa saofai i ou luma, aku e sau. Ia, o le a ou le tau atua le igoa o le o le a foi o le o le kamupani. Ae ua tuuaia oe i lou soona fai o latou mea e le tatau ona ae toe eli lava i luga le auala. Ua e faatigaina latou. Ia, a ou fai atu loa i le foi inisinia, na ala la ona ou valaau atu ia te oe e te sau e momoli atu lau faamalo. O lea ou te iloa lelei, o lea e te taumafai faamalosia le kamupani lea ia tausisia taiala ua uma ona faataoto mo le fai lelei o le auala. Ia, lea la ua ou iloa i i, o lea ua e maua uma lava togafiti a le alii lea. Ia e alofa, aua lava ne i suia lau atu. E te ua faatau oe i ni tupe, o e iu mai lava ia te au, na ou iloa. Ae o le a ou tau atua le mea lea e masani ai tagata faapea, o le o atu e totogi tupe e te sese ai loa. O taimi uma e savali ane ai, e te savali ane ai faapea le alii lea i le isi foi. Vaevae atu i le alii lale, e na ona ou totogia ai tupe la ua napuni le gutu. Tasi le la tagata corrupt lea e i ai nei, o le aufaigaluega a le Malo. O tagata e o atu e avatu tupe e faasese ai oe, o tagata muamua na e o e fai ou talaiga. Malo. Ia, o lea ua see mai ia le, ua usi foi le faafofoga a le mamalu o le atunuu, ia, a lea e i ai nai mataupu e ao pea ona faafofoga foi le mamalu o le atunuu, fesiligia ai lau Afioga i le Taitai Sili, aemaise lava tulaga o lo o agai mai ai i lenei vaitaimi. Ia, lea foi ua maimoa le mamalu o le atunuu i luga o upega tafailagi, ia tatalaina foi o le Maota Fono i o i Amerika Samoa, lea foi ua matou vaavaai uma. E i ai la le mea lea na ou vaai ai. O le mea lea ua matauina, e i ai le mea manaia ia o le mea lea ua mea fou, pei se mea fou ia te au lava ia. Se mea manaia tele o le tulai mai o le taitai foi o le tatou Malo. Ia, ae pei e foliga mai ia te au foi le manaia foi lena suiga i lata tilotilo, e pei e faa se mea fou foi lena lau Afioga i le Taitai Sili. Ae la ou te iloa e i ai le upu foi lea, e leai ni mea fou i lalo o le mata o le la Toleafoa. Ae ia o lou lava vaai, ia o le a se silasila i ai aua ua leva foi ona tou agai mai le tou faigamalo mai le tele o tausaga. A o lea pei ua aumai se mea i lau vaai pei se mea fou po o se mea manaia foi i lau vaai. Mai le taimi sa ou galue ai faatagata faigaluega o le Malo, ma ou matauina mea i le tatou va ma Tutuila. A oo mai le taimi, i le taimi o Palemia ia Mataafa, Tupua Tamasese Lealofi le Fa, Tupua Tamasese Efi, Vaai, faapea foi ma Tofilau. E fai loa le fua a Tutuila. Ia, e valaau mai lava ia Tofilau ma Le Ao o le Malo. O le tele lava o taimi e le alu Tofilau. Ae alu Le Ao o le Malo. O nisi taimi ua faatasi Tofilau ma Le Ao o le Malo. O le tele lava o taimi e le alu Tofilau. Ia, oo mai foi lea i lou taimi, ia, valaau mai Le Ao o le Malo, ia, fai foi la lau faaiuga ou te alu ou te matamata, ou faalogologo, ia ma vaai foi Le Ao o le Malo. O le mea la na ou matauina i le faasologa mai, e mulimuli lava le tatou Malo ma le Malo o Tutuila i faiga masani faale-Malo. E ese lava le Malo o Tutuila, ese le Malo o Samoa. E a foi, a valaau mai, ia, e i ai le taimi e alu ai le tatou Malo, ia, pe ave foi se tanoa faiava, ae le faia i taimi uma. Ia, a omai foi la Tutuila, ia pe omai, aumai foi se latou meaalofa mo le Malo. A o le tele lava la o tatou meaalofa o le fua. A fai i le tele o Malo, a aumai foi la pe alu se ia se malaga, po o ai lava le Malo, pe ave le tanoa, pe ave le fua, pe ave isi mea pei o le o le mea o masani lava ona ou fiafia au alu. Ou te alu ma ave se siapo, ia ma se ma se tanoa faiava, tanoa ava. O mea ia e masani ona fai. E oo mai la le taimi o Tofilau. Ou te le manatua foi na i ai se faaulufalega na fai i lou taimi ma le taimi o Tofilau e malaga ai, ae a malaga foi, o le mea lea e fai. E i ai le taimi o le maliu o ai foi o itumalo tau ese, ona ou alu lea ma le ie. Tasi lava le ie. Tasi lava le ie na ave tau lava ina faatino le Ia, ou alu foi i o i Fiti i le mea foi na valaau mai ai le Malo o Fiti ou te alu atu. Ia, na ou alu lea fai le ava, tau mai fai le ava Palimorama. E faafeiloai mai ai lou taunuu atu. Ia, na ou alu la ma le ie toga. Ia, na ou iloa o le alii o Palimorama e i ai lona pito Samoa, o lona tigameni ia o se kou, o le Samoa. E malamalama la i le faa-Samoa. Na ona oo lava i le taimi foi aumai le latou meaalofa ia te au, o le mea foi lele o le gifo o le o le gifo o le tafolā, o le latou meaalofa lena e gogo mai le afa. E tusa, e tutusa le meaalofa lena a Fiti ma le tatou meaalofa o le ietoga. E na ona avatu lava o gego atu loa i le aualii la, aumai loa le ietoga. Ia tatala loa le ietoga. O ia la iniini manaia foi. A ou vaai atu lava i le tilotilo a Panimarama, ia ma iloa loa, ua iloa e Panimarama o le mea sili lea a Samoa. Na ona aumai lava, le mea la e masani, masani ona fai e le, aumai lava ave i le teine. Na matua faaali ai le maka i toga o le o Panimarama. Na ona sau lava, ai, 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 aumai le mea lena i ou tafatafa. Ia o mea ia. E leai lava nisi mea na o le pau lava lea o le mea o le avatu o le a tatou foi la i Tutuila. Ia pei o mea na sa fai aso la. Ia o nisi lava taimi e leai se mea i mua o sisiga foa. Matua leai lava ni mea aumai foi i Tutuila. Ia e leai foi ni mea mai ma latou. Ae masani la a omai ia sau. Uiga la lau Afioga i le Taitai Sili e le mamao tele lau saunoaga. O uiga la e le ni mea fou mea ia aua o mea ia e masani ai mai. Mea masani ai e leai ni aganuu. Leai ni aganuu. E leai ni aganuu e faia. Mea la e sese lau vaai. E leai ni aganuu foi e faia e matua fai ai ni ni taalolo. Ia, ae manatua foi, lou manatu e lelei o le manino le mea lea, leaga ua ou vaai atu i mea tau faaleaga ia ua leva ona le amanaia e faigamalo a Tuilaepa ma Tofilau le va lea a e le e matua sese o na manatu. Ae lenei o te vaai atu pe se pe se mea foi lea seasea tupu o se falefalega. A, o mea masani ai ia ia atunuu ia o tatou ma ma Amerika Samoa. Ia o le fua lava, o le fua lava. Ae pei la o se mea lea pei o se e pei le foliga pei o se mea fou ae leai ua leva lava ia. Ia ma tau sau ai foi ma tulaga foi na le pei e ia ae le afaina ua o le tagata faamagalo lau Afioga i le Taitai Sili. Ia ia le pau lava le mea e i mea ia o faiga faavae, ia e ia malamalama. E ia malamalama. Ae o lea foi la ua tatou vaai atu ua sui e le faigamalo ia mea ia, ia o le latou lava lena foi faaiuga ua fai. Ia a tulai atu foi la le matou faigamalo, pau lava le mea e mulimuli lava i tulaga masani a Moi, moi lelei. Faava o Malo e e a foi e ese lava le latou faigamalo, ese foi le tatou faigamalo. E mulimuli ai tulaga masani o mea o le va nonofo e tutusa lelei lava le mea tatou te faia ia Samoa i Sasae, ia ma Fiti ma Toga. Malie lava. Ia, o tulaga masani na, o lea ou te talanoa atu au i tulaga masani. Malo, ia. Ona ua avea foi ia le falefalega pei ona maua foi le avanoa, ia pei foi e le i lau vaavaai foi na, ia lea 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 ua tali lau fesili. Leai o mea ia na masani mai lava e oo mai i le taimi lenei. E leai ni mea fou. Ia pei o tulaga na pei e tau faaataatagia mai foi. Ia ae le afaina lea aua ou te talitonu o lea ua oo mai mo le mamalu o le atunuu. A no matou tupulaga foi lale sa saoititi loa taita ia. Ua tou vaai atu, e ese foi le mea lea ia lau fesili, faamalulu atu lava mo le fesili. Le isi mea aua e i ai le mea sa ou fia fesili atu ia lau Afioga, aua lea ua, ia Safata lea, pei o Safata muamua lea ua o le a toe foi nei e fai le faiga palota. Ia e le gaina foi le faaiuga o le Faamasinoga, ia pei ua faamaonia foi le tina ia Seve ona o le solitulafono penale, ia ae ua afaina foi le tulaga foi na i ai ia le Afioga ia Leaana, ia ona o faigameaalofa a si toeaina pei ona masani ai, lea te tatou te iloa lava i va i totonu o le nuu ma le, ia ae ese foi le faauigaga o le Faamasinoga. Ia pei la lea ua tutusa ai laua ma le Susuga ia Seve, ia lea la toe agai i tua le saunoaga a lau Afioga i le Taitai Sili, le e sa foi faatalitali uma lava i le Aso Sa, ia la sau saunoaga i lea tulaga, ia aemaise foi le agai i luma o le faiga. O le mea lea ua tulai mai. I la'u matau, e leai lava ma ni foliga o suia e le Afioga ia Leaana. Malie lava. O la'u matau ia Leaana, matua fiafia ua tau lau o lona faamoemoe na ia faasao se mea na fai. Malie lava. E le talafeagai ma le Tulafono. Ia, o le manatu foi o Leaana, e leai lava se mea afaina ai ia. Ae afai e afaina, e afaina lana talosaga ma aveese ai ia le tofi, e le taua lena ia Leaana. Pau lava le mea e taua ia Leaana, ia matua taofi solitulafono ia. Aua a le taofia, o lona uiga na o tagata e maua tupe, o le a sao mai i le tofi faipule, ae le sao mai nisi lava faipule. Tagata e i ai tupe e lava ona solitulafono o faiga palota, sa le faatosina. O le mea lena e matua to ai lava lou pulou i le Afioga ia Leaana ae faapea foi ma ia Vaaelua. Ma Putasi le amiotonu. Po o le afaina ai, o le nofoa e le taua lea. A o le taua, ia faasao ia mea sese ia. Malie lava. O le fesili la e a foi e tulai mai, faapefea la le tulaga o le seleni lea na ave foi e Leaana mo le itumalo? O le matou la talitonuga, e i ai faaiuga e matautia na fai foi e le Faamasinoga ina ua tuanai faiga palota o le 2021. Sa fai ai le faaiuga e le afaina ni tupe na ave i luga o le tulaga masani faaleaganuu. Mea la lena, pe ave ni tupe se tele, ae afai o le faatinoga o le aganuu e le afaina. Ia manatua la tupe tetele sa ave i lena taimi. Lea la na sao ai ia matou moliaga o le FAST. Oo mai la le taimi lenei, afai e mulimuli le faamasinoga i ana iuga sa fai i le 2021, e tatau la ona sao ia Leaana. Aua o Leaana, e alu atu Leaana e feiloai ma le nuu, ae te i ua avane le laulau tasi. Ia, o le a la le mea a fai? E mataga le aumai o nei faaaloalo, ae le faia sana faaaloalo faaleaganuu. A o le faaaloalo foi la ma le tele o le tupe, lea na tautino lava i totonu o le faamasinoga e faapea o lona uiga a faasoa, ia, pe na o le 30 pe na o le tai $20. A o mea la ia e fai e le vaega lea a le FAST, o le matua tetele o seleni. Ia, ae o iuga ia o iuga. Ua taoto le faaiuga a le faamasinoga. Ia, e matou te le leai so matou manatu e ese ai, nai lo le talia o le mea ua fai ai iuga a le faamasinoga. O la foi la e ui lava ina i ai lava le agaga e fesiligia ai le iuga a le faamasinoga, ia peitai ane, ua faataua atu e le Afioga ia Leaana le tulaga ua taofi ai le mea lea. Taofi ai le mea lea ua tupu soo i lona itumalo. Ia, e i ai lava mea e lelei e tutupu mai i faamasinoga faapenei. Ua ofa la e pina le agaga ia Leaana, ia, e o le a lava le tulaga, a ia taofia ai, ia sao le faiga. Uiga la le faiga palota lea la sau nei laitiiti, e loga la toe tupu lena mea. Ma lea e le tatau ona toe tupu. Faafetai foi ia Leaana. Ia, o talitonu ua alu nei aso e pisi lau Afioga i le Tetesi. Lea foi ua ausi le faafofoga a le mamalu o le atunuu. Manaia koko anapo. Ioe, a le matua le fesili mulimuli foi ia pei ona masani ai. Ia, ae momoli le faafetai faapipii, ia faamauina luga o upega tafailagi, ia le molimau foi le atunuu le faafetai lea i le Atua. Faafetai foi i lau Afioga, ia alofagia e le Atua, tului pui lau malosi e maua le avanoa e te faasoa ai pea aua foi se oa le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu. A o le matou fesili mulimuli, le isi mea ua pau, o lea na saunoa nei nu o kaupiki atu lou falo. A nei te tupu kalame na po. Ma e me lea na tupu sasao. Ia mea na sasao e na po. O le taua ia o le suiga foi o le polokalame anapo. E faamalamalama atili ai mea tutupu. La lea la. O le taua ia o lena mea. Faamalamalama ai le tulaga o faamasinoga ia ua uma ma faamasinoga o lo o faagasolo pea. Lona uiga e tele lava mea e ono tutupu i le 3 masina lea o lumanai. Malo lava. Ona o faamasinoga ia o lo o faatali pea iuga. Ae pei lava la o le agaga lena ona o le toatele o tatou supporters e lagolago, masalo e tele lava le fenumiai ma tuufesili, o le a ea le mea ua oo i ai tatou. Ia, o le tulaga la lena, aua le popole, e le i omai ia mea tetele ia e faatali. Ae o le tulaga foi, pau lava le mea lea e fai pea e matou, e le mafai ona matou talia se mea e tulai mai e le talafeagai ma le Tulafono. Malie lava. E oo foi la i le tulai mai o le faigamalo o i ai nei, ia e faigata ia matou o le Itu Agai ona matou nofonofo. Mo i lelei. E ui lava i le matou vaavaai atu ua saofai mai Minisita, ae e a foi, o le Malo lea o Samoa. Mo i lelei. Ae e tatau lava ona matou avea mataupu ia e fesiligia ai. Mo i lelei. Ia le tulaga foi na o le tufaga i le mutinitini o le la, o seleni e faatau makilatila ai ia palota a tagata ae sau i totonu o tupe ia o le Fono Faavae. E i ai foi la le taua ia i matou o le itu lea na matua manino lelei i le faamasinoga lea o i le va o Vaaelua ma le faipule sa i ai. Matua matilatila ai le faaaogasese o tupe ia. I le matou la matau, afai matou te nofonofo, o lona uiga o le a alu sese pea faapea. Mo i lelei. E tatau lava ona matou laga le mataupu lenei. Mo i lelei. Ia, o lona uiga la, o Samoa i le taimi lenei, e matua le mautonu po o fea a oo i ai le Malo lenei. Tonu lava. I le 3 i le 6 masina o lo o lumanai nei. Mo i lelei. E leai se mea e mautinoa. Ua leai lava ma se mea e mautinoa ona o lea e faagasolo pea ia faamasinoga, a o faamasinoga pito vevela lea e faatali mai, lea e faatali, ia e aafia ai latou o lo o taitaia le ia le Vaega Faaupufai o lo o tumalo i le taimi lenei. Malie lava. O le upu foi la faapea matou te galulue faatasi, o lea matou te galulue faatasi. E le o faapea lea foi na fai le paketi. Ia matou ioeina le paketi. Vagana foi mea faaletonu sa faaali ai le matou popolega. I le tulaga lena foi lele i le aotelega, tele lava mea faaletonu ia i le taimi lenei. Tele lava. E le mafai la ona tatou faapea ane ua taoto se tulaga mautu le Malo i le taimi lenei. Matua le mautu, ua le mautonu. Leai se mautinoa. Ae leai se mautinoa. Ia e tatou te tuu pea i le Atua. E pau lava lau tuualalo foi i le Taitai ma le Malo, ia o le taimi lenei, aua ne i avea foi ia mea ma mea e fai ai ni iuga e le talafeagai. Mo i lelei. Alo pea i le faatinoga o le tou tautoga lea na fai. Sa tatou tauto faatasi ai. Ia pei o si au lena tuualalo. Ia, ae aveese le agaga lea o tatou lea e fekauai. E leai, e le tatau ona tatou fekauai. O lea tatou te faia lava le galuega o le feoeoeai, ae ia fai le amiotonu. Ia fai le amiotonu. Ioe. Ia, o le tulaga la lena, o le taua o le matou, o le matou polokalame lea anapo, ia ma faamanatu ai foi la le matou sailiga seleni lea o lo o o lo o fuafua nei. Ia, o le mea foi lea matou te loto tetele ai ma uunai ia nei faamasinoga, o le lagolago mai foi a le toatele o tatou uso a HRPP lagolago i Ausetalia ma Niu Sila i lo outou aao foai ua mafai ai ona matou faia finauga nei. Malie lava. Aua o le isi lea faigata o lo o feagai ma le HRPP, aemaise nai a matou uso ua le mafai ona faaauauina, o le faigata o le seleni. Le afaina la le Malo, la e tele a latou tupe e foai ai, e pei foi o le matou tilotilo atu i Amerika Samoa, o Niu Sila ma Ausetalia. Ae maua latou meaalofa ma. Ae maua latou meaalofa. Ia ma la ua i totonu o le Malo, e faatupe e le Malo ia tele o mea. Ia tele o mea. Ia matou, ia e fai autago lava ma faalagolago foi i le alofa o tatou aulagolago i fafo i le latou foi agaga faalototele mai ia matou, ia matou fight pea mo le faavae ia tausisia. Ia, o si a matou toe talanoa atu lea, ia faamanuia tele le Atua i lenei itula afiafi. Ia, e matou te faamalulu atu foi i o matou Aua ia. uso a faipule i le la foi itu. Ia, ua matou uma o faipule o le HRPP ma le FAST ma faipule o le Vaega Fiame, o lea ua matua aafia uma i le faaiuga lea a le Kapeneta. E le avea matou ma Taitaifono. O lona uiga, e ese le mataga o lea mea. O le matua luma o mea o faipule. E le gata la o matou, a o latou. Ou te le iloa pe na faapefea ona fai lea iuga. A o le iuga lea, ua faamataga ai lava e le FAST, latou lava faipule. Aua o le upu lea e faapea, e le toe faataga ni faipule piopio. Pei la o le manatu, e piopio uma lava faipule. I le matou lena, o i le vaai lautele, a le matou vaai, pe o matou lea agai mai ai matou le HRPP. Ia, leaga o le faiga faavae lea, e aafia uma ai lava ma latou faipule e tatau ona tusi talosaga. O le matua mataga o lenei mea. Ia, la ua fai ai lava lau faaiuga, ou te Taitaifono. Ia, ae a le talia la au, ia, o le iuga foi e ave i tai i le faamasinoga. Ia, le ala lena na ou taua ai le tusi a Faualo, lea foi sa Minisita o Leoleo. Ia, lea ma tele ia o lana tusi, a o le FAST, a lea tele ia o lana tusi lea aumai na te teena ai le mea lea. Sa la ua tusi mai le FAST 1, FAST 2. Ia, lea ua tau mai soli faavae, soli tulafono. Ia, lea foi la ua uma ona faaali le finagalo o Fiame e tetee ai i lea mea soli tulafono. Ia, lea la matou te loto tele ai i le matou case lea e ave. O lea o ai i le FAST o la foi e teena e latou. Po o e sa FAST. Pe ua pe ua fusu moi ingi le. Ae o lenei itula afiafi, ia, ou te faamalo atu i le faafogafoga mai o Samoa. Faamalulu atu foi i se faafogafoga mai i se upu ua le talafeagai. Malie lava. Ia, o le tatalo ia manuia le malologa i lenei po, faamanuia mai le Atua. Soifua ma ia manuia. Malo, faafetai tele lava i lau Afioga i le Taitai Sili mo le tatou pokalame i lenei po, ina ua toe 8 minute ona ta lea o le itula e 9 i Samoa nei. Momoli foi le faamalo ma le faafetai i luga o api o foliga faapea foi i luga o le tatou YouTube, ia le mafuta mai, tele foi tou komeni, ia ae toe lapatai atu lava tou komeni, ia ua oo lava i komeni ua afaina ai le mea, ia ae tou alolofa, ia komeni faalelei mai pea se i tau uma atu nei mea, ua le iloa po o fea mea a tua i ai nei mea, nei mea faasauea e fai nei. Ia, o mea na e lea tou te silasila mai ai e te toaga lava e aveese a tou komeni, ia, faamanaia pea le tatou pokalame ma le Afioga i le Taitai Sili. Ua le iloa po o ai a tuuaina uma i ai nei mea, ia, ae o le manatu lava ma le agaga maualuga ina ia tapunia le tatou pokalame, ia ae le mafai. Lo o silasila mai Tama i le lagi, ia o le pokalame lava a nai tama ma tina matutua e fiafia i ai latou. Manuia le po, ia, tou vaavaai mai foi ua ou tago atu aveese tou komeni ma tou le fiafia mai ai ia taita. Ia, a o le valaau atu lena ma le faaaloalo tele. Manuia le po i le matou au tusitusi i luga o api o foliga faapea foi i luga o le tatou YouTube. Ia, e faapena foi ia ma tapuaiga a auauna a le Atua ma faletua i maota ma laoa, aemaise o nai tama ma tina matutua le sinasina o le tatou atunuu. Manuia lava faiga malologa o lenei po. A i ai foi se upu ua le tautamalii Samoa i lau faafofoga mai i lenei polokalame, fale i le fale o le Atua lou finagalo e magalo ai le auaunaga. Tatou toe feiloai pea i le le a foi i le aso Lua, pe a pule alofa le Atua e momoli atu i ai lo outou soifua ma so matou ola, ae faasoifua ia Samoa. Soifua aso vale faalavaau, Pea foi ia Epa Vaai Moli. E o tele fatukua o se talape si i se matalalaga Aua e alalanga mai lava maunga ma papa E vateatea ma le sami se i fesili atu pe la te iloa Ae tali mai o le lagi se wala e le i oe la'u Samoa. Ua tuana'i atu ava ma atuvasa o faigata E le toe fia manatua auā Samoa i le pologa. Na foa ai e le Atua papa o le punavai ola mo Samoa. Pehei tapipi na tali ou puapuaga. E le tau faafuluina le maa o Sofia o faiva o le tai. Tuila e pa ua malie malo, ua malie o a faafetai. Lou soifua tautua mo Samoa ua loaloa tausaga. O oe o le toe Iutaia upu fai o Samoa mai le amataga. E ui lava i ni fita ua vae manu ai le nofoaiga, ae mamau pea o lago o le vaa o le Atua na te taitaina. E iloa lava o le tautai poto ia solouloua. E taui mai le lagi lou soifua tautua. Le hei tapipi alo ia i ou faiva ia faatamali'i ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na e te tau ai o le taua. Momoli atu le faafetai i Minisita uma o le Maota. E le tau faailoaina auā e gagana o galuega. Tele atinae eseese ua manuia ai Samoa. Ua tumapu'e ai taua i motu uma o le Pasefika. Sui faipule uma o le HRPP malo tautua. E le galo lo tou sao tau mo se lumanai manuia. E le pau fua se matau o lotou afu i le palapala. E silasila mai le Atua i lotou tautiga. Samoa tulai mai se i tatou talisapai. Manuia o i ou lima aua le melea ae viia ai le matai. Lou finagalo faatausala ia malie se i toe seu silasila. Le HRPP e tautai lo tatou sa. Le HRPP alo ia i ou faiva ia faatamali'i ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto ma faamuamua pea le Atua. O le auupega na e te tau ai o le taua. Le HRPP, alo ia i ou faiva, ia faatamalii, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le auupega na e te tau ai o le taua. Momoli atu le faafetai i Minisita uma o le Maota. E le tau faailoaina auā e gagana o galuega. Tele atinae eseese ua manuia ai Samoa. Ua tumapu'e ai taua i motu uma o le Pasefika. Sui faipule uma o le HRPP, malo tautua. E le galo lo tou sao tau mo se lumanai manuia. E le pau fua se mataua o lo tou afu i le palapala. E silasila mai le Atua i lo tou tautiga. Samoa tulai mai, se i tatou talisapai. Manuia o i ou lima aua le melea ae viia ai le matai. Lou finagalo faatausala ia malie se i toe seu silasila. Le HRPP e tautai lo tatou sa. Le HRPP, alo ia i ou faiva, ia faatamalii, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le auupega na e te tau ai o le taua. Le HRPP, alo ia i ou faiva, ia faatamalii, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le auupega na e te tau ai o le taua. Sui faipule uma o le HRPP, malo tautua. E le galo lo tou sao tau mo se lumanai manuia. E le pau fua se mataua o lo tou afu i le palapala. E silasila mai le Atua i lo tou tautiga. Samoa tulai mai, se i tatou talisapai. Manuia o i ou lima aua le melea ae viia ai le matai. Lou finagalo faatausala ia malie se i toe seu silasila. Le HRPP e tautai lo tatou sa. Le HRPP, alo ia i ou faiva, ia faatamalii, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le auupega na e te tau ai o le taua. Le HRPP, alo ia i ou faiva. tamalii, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na e te tau ai o le taua. Le HRPP, alo ia i ou faiva, ia faatamalii, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na e te tau ai o le taua. Le HRPP, alo ia i ou faiva, ia faatamalii, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na e te tau ai o le taua.